Dalah ya. Salah seorang daripada sahabat Rasulullah yang mulia, yaitu Sayyidina Umar radhiyallahu an. Beliau pernah berkata, geukheun lé Sayyidina Umar meunoe, Siapa pun yang memiliki masa penglihatan dapat menggunakan ritual harian ini yang membuat para dokter tercengang. Jika Anda Allah menyembunyikan enam perkara di dalam enam perkara lainnya. Allah nyoe, ibu bapak, geusöm nam boh hai di dalam enam perkara lainnya. Jadi bagi geutanyoe, bapak abang lôn tuan ban bandum, kakak ibu yang ingin mencapai bagian daripada enam perkara ini nantinya, maka hendaklah kita membiasakan diri daripada mengerjakannya. Dan bagi geutanyoe yang ingin terhindar daripada bagian enam perkara ini nantinya, maka hendaklah kita menjauhkan diri daripada bagian enam perkara itu sendiri. Nyoe nam boh perkara mantong malam nyoe, ibu bapak lôn tuan ban bandum, abéh nam boh, woe tanyoe, woe. Nam. Nyoe mangat bagah aju. Pertama, Allah menyembunyikan keridhaan-Nya dan kasih sayang-Nya di dalam ketaatan seorang hamba. Allah nyan geusöm redha dan sayang Tuhan nyan di dalam kasih sayang, dalam ibadah sidroe hamba. Kenapa Allah menyembunyikan redha dan sayang-Nya di dalam taat seorang hamba? Pakon han geupeugah aju lé Allah Taala melalui lisan baginda Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Pakon han geukheun ju lé Allah Taala, lam seumayang nyoe dub sayang lôn, di dalam seudeukah nyoe dub redha lôn, dalam puasa nyoe dub gaséh sayang dan redha ulôn, dalam beulasilaturahmi nyoe dub gaséh sayang ulôn? Pakon han geupeugah ju lé Allah Taala meunan, geupeutrang ju lé Allah Taala? Kenapa harus disembunyikan? Untuk disembunyikan ini, ibu bapak lôn tuan ban bandum, geusöm sayang dan redha Allah di dalam ibadah sidroe hamba nyoe, yaitu bertujuan agar geutanyoe sidroe hamba tidak memilah dan memilih amal yang besar dan amal yang kecil. Lebih mementingkan amal yang besar, namun kita merendahkan amal yang kecil. Sebab pakon? Redha Allah nyoe, ibu bapak, bisa saja didapati oleh seorang hamba di ketika dia mengerjakan amal yang begitu kecil. Sebab geuh nyoe, bang lôn tuan ban bandum, yo. Redha nyoe jih diteumé lé sidroe hamba nyoe hana meusti bak puasa Senin Kamis hantom libur. Hana meusti bak seumayang tahajud hantom tatinggai. Hana meusti bak seumayang duha hantom tapré. Hana meusti bak meuseudeukah meusileule. Boleh jadi redha nyoe geupeuduek lé Allah Taala di dalam amal yang sangat kecil yang mungkin kita sendiri menganggap remeh amal itu. Contoh tu. Nyoe contoh biasa lôn tuan sampaikan bak ibu bapak, nyang ék tapike lé teungoh malam. Ék tapike contoh laén, contoh biasa aju. Tawoe tanyoe dari inoe teuk. Tajak bak kama manoe di rumoh tanyoe. Kemudian trok bak bai nan takalon dalam bai nyan na kurok-kurok. Turi awak nyoe kurok-kurok. Oh, nyang dalam blang ah. Di teungoh dimeulangu-langu lam ie nyan. Diék bak bintéh keuramik glu rhot lam u dalam. Keuneuk ipo gaki dalam ie. Hana dorongan untuk bisa ék watée. Bak watée nyan ibu bapak lôn tuan ban bandum, trok tanyoe keunan, takalon nyan teungoh meulangu-langu, tacok ngon gayong, tapinah bak binéh, seulamat kurok-kurok nyoe. Kadang bak tapeuseulamat kurok-kurok nyoe keuh kita mencapai redha dan kasih sayang Allah itu sendiri. Geuh nyan iji. Keupeue redha nyan Teungku? Enteuk insya Allah lôn tuan sampaikan fungsi redha ketika hidup di dunia dan fungsi redha ketika kita menghadap Allah nanti di yaumil qiyamah. Enteuk insya Allah lôn tuan sampaikan ya. Nyoe geuh nyoe ibu bapak. Jadi meugaséh sayang ngon sesama makhluk Allah nyoe geuanjurkan dalam syariat tanyoe. Dianjurkan. Bahkan dalam agama tanyoe abang lôn tuan ban bandum bapak, tameuseudeukah nyan kon bak manusia mantong geubi pahala lé Allah Taala, bak binatang sekalipun. Kalau tameuseudeukah umpama, tetap akan bernilai ibadah kita di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Geuh nyan jih. Nyoe keu contoh, nyoe keu contoh. Geuyue tanyoe meugaséh sayang. Contoh, nyoe keu contoh. Tanyoe na bak-u muyueb dikeue rumoh. Bak-u muyueb. Boh le. Takalon tupée teungoh dikurek boh u tanyoe. Tanyoe beudé angén cit na di rumoh. Teungoh dikurek lé tupée. Nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, meunyoe na keujadian lagée nyoe tanyoe meurumpok dikeue rumoh atawa di likot rumoh tanyoe, adak jeuet, tupée nyang teungoh dikurek boh u nyan bang, kakak, bék tatimbak ilée. Peudiyeu ju ilée saboh, ha. Adak tatimbak that tupée nyan umpama, maté, nyang boh u ka beusot nyan han cit dipajoh, han tapajoh cit. Tinggai cit inan. Bék timbak ilée, peudiyeu ju. Peuingat mantong bak tupée. Nyoe saboh kupeudiyeu, bék kapeudua. Beudé angén gasa ayub. Geuh nyan dong jih. Ngat timang. Geuh nyoe, ijih tupée nyoe bang, kalau binatang, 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 dia tidak congok. Bukreh congok, bue congok, tapi ingat, makhluk Allah yang paling congok lam permukaan bumoe nyoe bang kon binatang, tanyoe manusia bang. Tanyoe. Ji binatang nyan kan, binatang nyan. Iji meunyoe tupée dikurek boh u saboh, dipeuabéh saboh ilée barô ikurek nyang laén. Hana, hana ikurek, hana ikurek ideh. Mai lôn bak u lôn teungku, bak u lôn na lhée boh sigoe teungku ikurek teungku, lhée boh tupée. Lagée nyan iji. Kon lagée tanyoe binatang, kon lagée tanyoe, tanyoe wie-wie uneuen tameu'en. Gaki rot nyoe taraba jih, tamat rot nyoe tasungke. Kita yang paling congok, bang. Maka meunyoe na binatang lagée nyan, adak jeuet, adak jeuet, bék timbak ilée. Nyoe malam nyoe ingat, bang, kakak ibu. Nyoe kon masalah huköm malam nyoe lôn sampaikan. Kalau ibu bapak tanyong, huköm tatimbak tupée teungoh icurée-kurée boh u kiban teungku, meunyoe lah huköm jeuet, timbak ju. Tapi nyoe nyang lôn peugah malam nyoe, kasih sayang, nurani antara sesama kita makhluk Allah. Nyoe bagi abang-abang, adik-adik lôn tuan ban bandum nyang pernah timbak-timbak tupée, bang. Na tom teuingat tanyoe watée lheueh tatimbak tupée, kadang ijih na neuk dua neuk lam mumpung teungoh ipreh mak jiwoe. Di ketika mak jih tatimbak, aneuk lam mumpung menanti kepulangan orang tuanya mencari rezeki. Beungoh dipreh hana woe, cot uroe belum tiba, sore harinya juga tidak sampai, keesokan harinya juga hana woe. Bak watée lagée nyoe, bagaimana posisi anak yang na dalam umpung yang belum sanggup berusaha? Tanyoe, teungoh tupah seumulai itimbak, maka mangat katai. Oh, gali gamen ma tanyoe. Nyoe nyang timbak-timbak leuek. Timbak ram pineung. Nyoe abang-abang lôn, abang-abang nyang na-na beudé kayue rumoh ka jeuet pinah, bang. Tatimbak leuek. Kadang leuek nyan na neuk dua neuk lam umpung. Oh, kamoe i lapang inoe teungku leuek-leuek agam dah kamoe timbak. Tateupeue leuek inong ngon leuek agam. Pakon baju keusuuem dak malam nyoe kadang. Nyoe ban dah mulai nyoe. Bék lé, bék timbak geuh nyan. Nyoe kon masalah jeuet han jeuet boh. Nyoe tu bék peuumuman teungoh beungoh. Geupeugah lé teungku beukam kon kira han jeuet. Kon masalah han jeuet. Nyoe masalah até nurani. Kasih sayang sesama kita makhluk. Kalau ngon binatang, bang, tanyoe hana bisa meugaséh sayang, ngon manusia hana peulumpo, bang. Geuh nyan iji. Ada nyang ubit-ubit nyang mana-mana. Namun, na nyoe beuingat, nyoe beuingat. Ingat, kon mandum binatang geuyue meugaséh sayang tanyoe lam agama. Tanyoe udeb mau beuceureude. Geuh nyan jih, na binatang kakak ibu, kalau lam syariat tanyoe geukheun, kalau meurumpok ngon binatang nyan, meunyoe beurani poh, poh. Meunyoe hana, gésé. Na dua boh binatang, aswadaini, dua yang hitam, ular dan kalajengking. Nyoe uleue, kala, teumasok limpeuen. Nyan bak gusuk. Bahkan dalam agama tanyoe, dalam syariat tanyoe, tanyoe kalau ka sempurna takbiratul ihram dalam seumayang, nyoe. Allah, kana kasad na ta'rad na ta'yin. Allahu Akbar. Ka sempurna niat, hareuem huköm tareuloh seumayang tanpa ada sebab yang jelas. Sebahagian daripada alasan jeuet reuloh seumayang dalam agama tanyoe, bang, jeuet reuloh apabila meurumpok ngon salah saboh awak nyoe dua. Nyan dub geuyue takot lam agama tanyoe. Tanyoe teungoh seumayang leuhô rumoh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Diteubiet limpeuen rot sagoe bintéh, gasa. Itanyoe mata cit ka keunan, mata cit ka keunan. Ulah mak ui gasa tak iteubiet. Nyan Fatihah baca aju, ha? Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyya, nyoe meunyoe mantong jih inan lheueh kuseumayang habéh keu umu nyan teuk. Ijak ju limpeuen na, ihdinas siratal mustaqim, bék keu ipeukeue keunoe, bék keu ipeukeue keunoe. Nyan Fatihah, cit ka lagée nyan tanyoe kon awak nyoe tong lôn lagée nyan cit. Sama tanyoe. Dilimpeuen meutuwah nyan pi bak tanyoe ipeukeue. Ui, keunoe laju ipeukeue. Ihdinas siratal mustaqim, siratal. Ye tingkat seumayang, jeuet geusé bang saboh langkah. Ikarat bak tanyoe, reuloh seumayang cok parang peuék ju teuji. Lagée nyoe mau jih. Cit nyan. Bék tapeudiyeu. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Diteubiet limpeuen, limpeuen. Tateubiet. Ai, makhluk Allah Taala inan kah? Rahmanirrahim. Ipeukeue ju tanyoe. Ah, ka tamong ju, ho nyang ka tamong, ka tamong ju. Bék bang peudiyeu tamong lam jakong, bang. Cayée peue-peue nyang na ipeulaku. Ka bék peudiyeu. Tanyoe jeuet keu manusia, oh, kon lagée nyoe, maknanya jeuet keu ureuëng, oh, kon ka hana bisa keu makmum, keu imum, keu makmum beujeuet lagée nyan. Udeb mah beucarông lagée nyan. Nah, ya. Dah nyan, itu meugaséh sayang tanyoe sesama makhluk Allah Taala, kadang cit inan tanyoe meurumpok ridha dan kasih sayang Allah. Untuk peue ridha nyan? Untuk apa ridha? Apabila ridha itu ditemukan oleh seorang hamba ketika dia masih hidup di dunia, maka batinnya akan mudah menerima kebenaran. Nyoe malam nyoe kon untuk ulôh gob laén, untuk menilik dan memperhatikan diri kita sendiri. Apakah ridha dan sayang Allah itu sudah tertanam di batin kita? Keu tanda tanyoe nyoe bang kana ridha ngon kasih sayang Allah, batin tanyoe nyoe bang, até tanyoe bapak kakak akan mudah menerima kebenaran. Di ketika kita melakukan satu kesalahan, ada orang lain yang menegur, walaupun yang menegur kita jauh di bawah kita, yang namun meunyoe beutôi yang dipeugah, batin kita akan mudah menerima. Itu bertanda ridha dan kasih sayang Allah sudah tertancap di batin tanyoe nyoe. Bang, bang, dong, ban bandum. Contoh, nyoe keu contoh. Nyoe pakai contoh mangat paih. Nyoe contoh biasa, dong biasa nyang tapeubuet di rumoh. Tanyoe kakak, ibu. Tanyoe teungoh tamupake ngon lakoe tanyoe nyan kok biasa. Ha, biasa 3 minggu sigoe tak na ya. Keu bumbu lam rumoh tangga cit lagée nyan ji. Awak nyoe nyang gohlom meukawen hana bisa, hana, oh, awak nyoe bayang, awak nyoe kamoe, nyang buat muprang kamoe, kamoe. Awak nyoe, ayo. Ayo. Teungoh mangat tamupake ngon lakoe tanyoe. Teungoh teumeunak-teumeunak inan. Tanyoe sarang dong, lakoe sarang duek. Keuneuk lakoe tanyoe ayah kah? Tanyoe pih aden dalu, ayah kah? Nek kah? Nek nyang kah? Teungoh mangat tamupake, woe aneuk tanyoe sikula SD. Assalamualaikum. Ni tanyoe walaupun teungoh mupake nyang saleuem aneuk tajaweueb cit, kon salam, ka tamong bagah. Tanyoe talanjut ju, aneuk tamong lam kama. Bak watée nyan aneuk gantoe bajée. Dari lam kama aneuk dideungoe tanyoe teungoh mupake ngon ayah atau aneuk teungoh deungoe watée nyan tanyoe teungoh mupake ngon mak. Deungon berlinangnya air mata anak kita keluar. Biasa aneuk oh dipeutoe bak mak, sabab aneuk ucée ngon mak. Meunan trok bak mak, kheun lé aneuk tanyoe, kheun lé aneuk tanyoe, "Mak, ka jeuet mak piôh, mak. Hana peue mak karat that mupake ngon ayah. Weueh tanyoe keu ayah, mak kalon keu ayah bak dimumita keu tanyoe na lagée rupa ureuëng lom." Umpama. Beungoh ijak seupôt diwoe mak oi. Anco tapak gaki, anco tapak jaroe mak. Dak silap-silap ayah biôh ka jeuet mak saba, mak, mak saba ju mak. Seungab tanyoe inan ibu. Kakak lôn dan abang lôn, sadar kita ketika itu. Maka bak watée nyoe bertanda redha dan kasih sayang Allah sudah tertanam di batin kita. Tapi kalau talawan, "Ka jeuet mak, sayang tanyoe keu ayah mak, mak kalon keu dimumita keu tanyoe mak. Ka jeuet mak." Ikah apa ka teupeue? Dari ubit kon kah cit ka jra lé peulaku dak ayah kah ka teupeue kah? Ilôn nyan cit han lôn keu ayah kah han dek teudrop. Idi geulanteue nyan. Kadang-kadang nyoe na iteubiet haba, nyoe lakée meu'ah bang, kakak ibu, nyoe agak kuto bi ulôn marit nyoe lakée meu'ah ho. Nyoe biasa haba, nyoe bék diteubiet lé lam babah nyoe. Biasa that diteubiet di akhir daripada pernikahan tanyoe, bak ujong-ujong jih peutakheun. Ilôn seubeutôi cit han lôn keu ayah aneuk lôn, ha, cit han lôn. Dipaksa lôn, roh nyan cit han. Lé paki han ya aneuk lahé laju-laju. Han paki ya. Kon meujahanam dak buet na. Kon meunyoe han, jih ka lapan droe na. Paki han. Singoh bék lé peuteubiet lagée nyan narit amat lé tanyoe. Munafik. Ha, nya, ye. Nah, ya, nyang ka nyan. Contoh laén. Nyoe tanda redha kasih sayang Allah ka na lam batin tanyoe. Tanyoe bang, nyang ka rayeuk-rayeuk. Ayo, cik-cik, bandum-bandum. Na adik-adik tanyoe atau aneuk kumon tanyoe ipeuingat tanyoe bang. Cik, bék cik karat lé meu'en cip ma cik. Nyoe umpama. Hana peue cik karat that. Nyoe hana inoe. Nyoe gampông laén lôn kheun. Gampông nyang hana lam donya ho. Singoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe malam nyoe hana leupah lôn woe teuk. Nyoe gampông laén nyoe. Cik, ka jeuet cik piôh meu'en cip ah cik. Judi tak pernah menjanjikan kebahagiaan untuk pemainnya. Betapa banyak orang yang terjerumus ke dalam judi namun hancur keluarganya, hancur martabatnya, hancur nama baiknya. Hana peue bang karat bang, ka jeuet bang piôh, bang cok péng untuk bang bloe bia, bang jok keu aneuk bang beumanfaat, bang jok keu peurumoh bang beumanfaat. Tadeungoe, walaupun yang menyampaikan itu jauh di bawah kita, ketika ini bertanda redha dan kasih sayang Allah sudah ada di batin kita. Tapi meunyoe talawan, aneuk manyak kah? Gob katam, ikah pakon keumaén? Lôn laén bang. Nyoe meunyoe mantong talawan, bertanda murka dan kemarahan Allah mantong na bak hati tanyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum. Nyoe masalah hati. Dah ya. Keupeue redha singoh di akhirat Teungku? Redha singoh di akhirat abang lôn tuan ban bandum, redha singoh di akhirat, yaitu ban bandum tanyoe nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum, tamong syeuruga kon ngon amalan tanyoe. Tamong syeuruga kon ngon amalan. Seumayang tanyoe hana mampu dipeutamong dalam syeuruga Allah. Puasa Senin Kamis, puasa Ramadan, tak akan sanggup amal ibadah itu memasukkan dan mendorong kita ke dalam surga Allah yang Maha Tinggi. Han sanggup. Kalaulah seandainya amalan nyang tukang peutamong tanyoe dalam syeuruga, sungguh umat Nabi yang dulu lebih dulu masuk surga dibandingkan tanyoe umat Nabi Muhammad. Pakon? Karena umat-umat Nabi yang dilée le ibadah, bang. Umu awaknyan panyang. Na nyang 500 thon, na nyang 600 thon. Man 600 thon umu, maksiet 400. Taroklah 200, 200 100 lé lab, 100 thon na cit ibadat. Tanyoe umat Nabi Muhammad ujoe kalon 60, 70. Potong balek 15, tinggai 45. Lé lab 25, tinggai 10. Keudeh-keudeh keunoe limong, tarek nyawöng limong habéh. Kalau tapeubandeng amal ibadah tanyoe ngon umat Nabi nyang dilée, jauh lebih banyak amal ibadah mereka dibandingkan dengan amal ibadah umat Nabi Muhammad. Tapi bagaimana janji Allah kepada Nabi Muhammad? Na lôn tuan, ya Allah. Tak kuizinkan umat Nabi yang lain duduk di surgaku, Muhammad, sebelum seluruh umatmu mendudukinya. Awai tanyoe ngon umat Nabi yang laén tamong di dalam syurga Allah. Maka jih, ibu bapak, inoe kon amalan fungsi rida. Teuingat lôn tuan abang tuan ban bandum yo. Saboh sejarah, saboh cerita. Dulu, dulu nyoe dilée, dilée. Di zaman Bani Israel, ada seorang orang tua yang begitu disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup geusayang lé Tuhan ureuëng tuha nyoe. Ôt na geusayang lé Allah Ta'ala. Geusayang lé Allah Ta'ala nyan, bang, dicabutnya orang tua ini dari kampung, geupeuduek bak teungoh laôt, bak saboh pulau yang tidak berpenghuni. Untuk apa? Agar amal ibadahnya tidak terganggu oleh masyarakat yang lain. Dubnoe geusayang, geuutus lé Allah malaikat, "Malaikat, na lôn tuan, ya Allah, ambil hambaku itu, cok hamba lôn nyan, peuduek bak teungoh pulau yang ka lôn sediakan di sana. Di sana ada satu pulau yang di sana tak berpenghuni, letakkan dia di sana supaya aman batinnya untuk dia berzikir dan beribadah kepada Aku. Tak ada orang yang mengganggu di sana nanti." Baik, ya Allah, geuangkat. Sebab, bang, ya, meunyoe lam gampông tanyoe mantong, bang, oh, agak meukarat taibadat, bang, meukarat. Tanyoe han tatem kheun keu gob, ipakat. Cit ka lagée nyan jih. Ka tapeuteun-peuteun droe, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe lôn ka kutamong tarekat, ya Allah, han lé meupolitik lôn, ya Allah, han lé lôn uruih nyoe, han lé lôn tamong lam acara nyoe. Sabab kon peulaén toh eunteuk lôn peubrok sinyoe, lôn peugét sijih, lôn peugét sijih, lôn peubrok sinyoe, eunteuk desya lôn ngon ureuëng, ya Allah, lôn han lé tamong lam politik, ya Allah. Lôn ingin bulat-bulat jinoe, bertekad bulat untuk menyerahkan diriku untuk mengabdi kepada-Mu, ya Allah." Ka mulai tanyoe tawajoh, ka tajak sulok, ka tajak seumayang hana tatinggai, tanyoe han lé meupolitik, na ureuëng pakat. Cut, Cut tulông sigoe teuk, Cut. I babah Cut mantong ideungoe lé ureuëng gampông, Cut. Nyoe meunyoe hana meunang si pulan nyoe, Cut, abéh tanyoe, Cut. Cut tulông, Cut. Cut jinoe hana bisa lé, Cut, tron rot nyan, Cut ka Cut tinggai ata nyan, Cut sigoe teuk, Cut. Lheueh nyan singoh Cut piôh, Cut piôh keuh. Na sidroe dua nyang jak bak tanyoe lheueh nyan, akhirnya kita terjerumus lagi ke dalam hal itu sehingga lupa lagi kita kepada Allah. Gohlom habéh masalahnya ka maté, meukeubeuadok oi. Kan? Maka ureuëng tuha nyoe bunoe supaya ibadah tidak terganggu, Allah letakkan dia di sebuah pulau yang na bak teungoh laôt, tak ada berpenghuni. Namun Allah sediakan fasilitas untuknya, fasilitas untuk ibadah. Bak binéh pulau nyan, bak binéh laôt na saboh mon, telaga, mon. Walaupun di pesisiran pantai telaga itu, tetap airnya tawar seperti air yang ada di gunung. Kemudian bak binéh mon nyan, Allah peutimoh sibak deulima, nyang bak deulima nyoe otomatis, otomatis, meti, meti. Lheueh asa masak saboh, lheueh asa masak saboh, lheueh ho hai masak. Pokok jih lheueh asa masak saboh. Jadi ureuëng tuha nyoe lheueh asar tron keudeh bak mon, manoe tueng ie seumayang, mengambil pohon delima, berangkat ke atas, kemudian ibadah, berbuka dia dengan buah delima itu sendiri. Makna jih peue, bang, bang? Ureuëng tuha nyoe ibadah, siang harinya dia berpuasa, di malam harinya dia membasahkan lidahnya dengan zikir kepada Allah selama 500 tahun. 500 thon, bang, adé. Malaikat mantong nyang ék-ék tron rot nan, ék-ék tron rot nan, kagum kepada ureuëng tuha. Kheun lé malaikat sabe sujud macut, oh, yakin ni. Tom takalon ureuëng lagée nyoe taat noh. Ék lom malaikat, ka marit-marit malaikat, sabe-sabe malaikat mengatakan tentang hal ketaatan orang tua ini. Kiban ka kalon na cut, oh, teungoh sujud. Baru lagée nyan cit lôn kuék baroe kan teungoh sujud cit, lôn tron baroe pih teungoh sujud cit, kemudian ék sijih baroe sai teungoh sujud cit. Cit hantom pri, oh, le ta amal ibadah. Sampai-sampai malaikat Jibril, ketua malaikat yang na di alam malakut, hana si nyang na di alam jabarut, ya, di alam lahut. Malaikat Jibril, ketua yang na di alam malakut, Kagum bak ureuëng tuha nyoe. Kagum. Tak pernah beliau temukan orang yang taatnya begitu. 500 thon. Basah ngon rateb. Basah bak teumpat sujud. Cit sujud sabe. Tanyoe 5 minét. Dibapo dari lam meuseujid. 500 thon. Tanyoe cuba kan, uroe Jumaat, trép mantong teungku baca khutubah, meupot-pot tanyoe. Trép tampuk. Engkai pi lé peue-peue ikot. Koi baca aju rukun kon. Gom karat. Hana trok siteungoh jeuem bi. 500 thon. Akhirnya sedang malaikat Jibril kagum kepada orang tua ini, Allah tegur malaikat Jibril. "Jibril." "Na lôn tuan, ya Allah." "Adakah kau saksikan hambaku itu, Jibril?" "Na, ya Allah, memang luar biasa ketaatannya, ya Allah. Tak pernah kutengok orang hamba, ya Allah, lagée ureuëng tuha nyoe taat bak Droeneuh, ya Allah." "Jibril, perlu kau tahu, Jibril, dialah nanti yang akan memprotesku di akhirat." Geubi tée lé Allah bak malaikat Jibril. Kiranya ibu bapak tuan bandum, ureuëng tuha nyoe keuh nyang tukang protes Allah teungoh di akhirat. Diceritakan oleh Allah kepada Jibril. Jibril geucerita bak Nabi dan Nabi Muhammad. "Muhammad." "Jibril." "Dilée Muhammad, di zaman Bani Israel, Muhammad, ada seorang orang tua yang begitu taat kepada Allah. Allah letakkan dia di satu pulau. Hana akses untuk teubiet dari lam pulau nyan. Bahkan karena sayang Allah kepadanya, ketika dia meninggal dunia, kami yang mengkafani jenazahnya, kami yang memandikan, kami yang mensalatkan, dan kami yang mengebumikan jasadnya di pulau itu." "Luar biasa, Jibril. Tapi Muhammad, kon geukheun lé Allah Taala bak lôn, nyang keuh jih tukang protes Allah teungoh di akhirat." "Protes bagaimana, Jibril?" "Nanti di akhirat, Muhammad, ketika dia namanya dipanggil oleh Allah, ketika amal ibadahnya ditimbang di yaumil mizan, di hari pertimbangan amal, ketika itulah dia akan memprotes Allah Sang Maha Ilahi Rabbi." Jadi abang tuan ban bandum singoh di padang mahsyar, bang. Nyoe lagée nyoe geutanyoe kakak ibu ban bandum. Nyoe ramé lom. Sebab beudôh watée nyan dari Nabi Adam sampai umat di akhir zaman. Meusak lagée karéng lam umpang. Mata mandum watée tanyoe menunggu antrian panggilan daripada malaikat yang na di tempat mizan, yaitu di tempat pertimbangan amal. Ribuan tahun kita menanti. Ureuëng meusak. Nama satu-satu akan dipanggil oleh malaikat Allah untuk diadili dosa dan kesalahan, pahala, toh le desya ngon pahala. Singoh akan geuhôi tanyoe. Nama yang sama tanyoe lam donya nyoe, bang, tak menyulitkan malaikat, adek, untuk memanggil nama pemilik daripada nama itu sendiri. Nyoe lagée nan lôn Ismail. Kon sidroe nan Ismail lam donya. Ribuan orang nama Ismail dari Nabi Ibrahim kon sampai sekarang. Apakah meutuka jak singoh? Watée geuhôi nan lôn Ismail, jak Ismail Meulaboh? Han. Hôi nan lôn Ismail bin Samsul, jak Ismail Lapang. Labu Haji nyoe keu mereka. Oh, kon lega Lapang lah, Lapang. Oh, kon kah, Adret? Han. Hana model salah-salah hôi. Pakon? Karena ketika nama seorang hamba dipanggil, Allah akan memberi tanda kepada pemilik nama itu sendiri. Toh tanda geujok lé Allah Taala, meugubub até tanyoe, bang. Ismail bin Samsul gulubub ikheun dada. Inan keuh lôn teupeue bahwa nama yang dipanggil itu adalah nama saya. Walaupun lôn jiôh bak ujong abéh, bang, maka jalan akan terbuka ketika itu. Pandangan ureuëng ateueh tanyoe mandum, bang, bak watée nyoe pikiran tak menentu, keuadaan hana meuteuntée tanyoe, dalam keadaan takot, gundah, gelisah, karena tanyoe, bang, tateupeue desya tanyoe, bang. Nyoe penentu antara surga dan neraka. Inan keuh tanyoe tajak biôh-biôh tanyoe latih cit kana hana seulamat, droeneuh jiôh hana seulamat, droeneuh seumayang hana puasa le tatinggai, ya Allah kuat. Ék seulamat kadang, oh, ék seulamat kadang, oh. Ngapeue ék seulamat? Cit hana seumayang. Mudah-mudahan beuseulamat, mudah-mudahan beuseulamat keuh nyan. Ngapeue seulamat? Trok tanyoe keunan mata gob tanyoe ditimang tanyoe watée nyan. Oh ya Allah, inan toh membutuhkan waktu. Sampai trok bak sineuk pintul nyang tapakék kakak akan dipertanyakan nanti oleh malaikat Allah. Ureuëng tuha nyoe gagah di teungku ya, pulan bin pulen. Jak ukeue gagah. Gobnyan yakin nyan. Cit le ibadah. Trok ateueh céng nan. Ka siap, kheun lé malaikat. Ka malaikat. Lagée nyan geupeutimang céng ibu bapak, lagée nyan mulai geucéng lé malaikat. Jitron bloh céng blah neuen na jak bak tanoh. Malaikat ikheun le that cut. Kon nyang keu nyoe keu nyoe nyang na Allah Taala ju. Desya terangkat ke atas. Memang sedikit dosanya. Maka ki meudesya ngon soe peubuet desya deh. Sidroe. Geukheun lé malaikat, "Salamun qaulan mir rabbir rahim." Selamat engkau dapatkan ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. "Udkhuluha bisalamin aminin." Tamong gata lam surga dengan kesejahteraan dan keselamatan. Sampailah suara daripada Allah ketika itu, "Ya abdi, wahai hamba lôn, tamong gata dalam surga lôn deungon redha dan kasih sayang lôn." Ban geudeungoe lé acut nyoe. Tamong syeuruga geuyue lé Allah ngon redha dan kasih sayang Allah, hana geutron acut di ateueh céng. Dong droe nyan. Kheun lé malaikat watée nyan, "Cut, ka jeuet cut tron ju cut, mantong ramé antri likot eh." Hana peduli. Peue cut preh lom? Kheun lé ureuëng tuha, "Ya Allah, lôn han tamong syeuruga ngon redha gata, ya Allah." Mangon peue cit ka keuneuk tamong? Lôn keuneuk tamong ngon amal ibadah lôn. 500 tahun, ya Allah, kukorbankan waktuku untuk mengabdi kepadamu. Kubasahkan lidahku dengan berzikir kepadamu. 500 thon, ya Allah, tak pernah lôn duek bak warong. Hantom lôn duek keungkeun keu gob. Hantom lôn jak kumunjong bak ureuëng meuninggai. Hantom lôn jak tamong undangan pajoh khanuri. Masoe jak trok, toe jak meuroh bak teungoh laôt, eh. 500 thon, ya Allah, dan hari ini telah kusaksikan bahwa amal ibadahku lebih banyak daripada dosaku. Sehari ini, saya ingin masuk surga dengan amal ibadahku. Oh, lagée nyan. Ka jeuet meunyoe lagée nyan, kheun Allah Taala, meunyoe oh gata keuneuk tamong syeuruga di ngon amal ibadah gata, hana masalah, jeuet tatimang sigoe teuk. Kheun lé ureuëng tuha, "Timang peue lam kon ka lheueh hau?" Nyan lôn timang bunoe antara desya ngon pahala. Pahala desya ngon pahala. Nyoe lôn timang teuma kareuna gata keuneuk tamong lam syeuruga ngon nikmat gata, ngon amal gata, lôn timang antara amal gata toh le ngon nikmat nyang pernah lôn jok keu gata seulama udeb gata lam donya. Timang sigoe, timang sigoe teuk. Malaikat, na lôn tuan ya Allah, timang. Jinoe ju. Timang, geucabot nikmat keumalon lé Allah bak ureuëng tuha nyoe ibu bapak, geupeuduek ateueh ceueng siblah teuk. Kemudian geupeuduek 500 amalan nyoe, 500 thon amalan yang dia lakukan, peuduek ateueh ceueng blah neuen, mulai ditimbang, ditron blah wie jak bak tanoh, dua neuk mata. Gohlom gaki. Ban geukalon lé ureuëng tuha, "Oi, brat that lagoe dua neuk oh." Ka meututoe ureuëng tuha. Kheun lé Allah Taala, "Wahai hamba lôn, na takalon meutuwah. Dubna rayeuk nikmat lôn titip keu gata. Gata bisa taibadah seulama 500 tahun dan timang gata cara beribadah karena tabaca kitab. Meunyoe hana mata, pakri tabaca kitab." Kemudian nyang keudua, mangat até gata seulama 500 thon taibadah bak ulôn kareuna lôn jok mata keu gata. Rot tok, kareuna gata meumandang cakrawala nyang luas nyan ciptaan daripada lôn, meunyoe hana mata ngon peue kakalon. Kemudian seulamat kah bak pulo sidroe-droe kah inan, seulamat kah 500 thon. Pakon? Kareuna na mata. Meunyoe hana mata, trok 500 thon kah inan, nyan mon di barôh rot lam mon soe kalon kah inan. Karena hari ini engkau ingin, karena hari ini engkau ingin masuk surga dengan amalmu, sementara amalmu tak sanggup dan tak cukup untuk memasukkan kamu ke surga. Jadi sekarang mubalik arah. Zabaniah, na lôn tuan ya Allah, cok nyoe, hila lam nuraka. Meunyoe trok bak Zabaniah, pane lom geumat bak jaroe lé geutarék dibeudôh habéh. Meulawan ureuëng tuha nyoe paih lagée tarék aneuëk woe bak keudè hai teuwoe. Jipeuteun siblah ngon tumét, ai tarék. Keuneuk-keuneuk trok bak pintoe nuraka. Geukheun lé ureuëng tuha nyoe, "Ya Allah, lôn han tamong nuraka. Amalan han sép. Ngon reda, ngon reda jeuet ata bèk lam nuraka." Mak jeuet ngon Reza ka tamong syeuruga? Jeuet, ya Allah. Sabab nia? Na lôn tuan, ya Allah, peuleueh. Lagée nyan geupeuleueh lé Zabaniah lagée aneuëk beudé acut ai plueng lam syeuruga. Ini menandakan apa? Peue menandakan bahwa amal ibadah, amal ibadah, bang, tak mampu memasukkan kita ke surga. Oh, jadi Teungku lagée nyoe, meunyoe teukeudi tamong syeuruga ngon rida Allah Teungku, berarti keupeue cit taseumayang? Keupeue tapuasa? Keupeue tajok jakeuet? Keupeue takhanuri Maulud Nabi? Keupeue tajak majlis taklim? Keupeue taseumeubeuet gob? Keupeue tamita-mita rida ngon Teungku? Geuh nyoe, bang, geuh nyoe kakak ulôn tuan bandum, ya. Amal ibadah nyang tapeubuet seulama udeb tanyoe lam donya nyoe, bang, itu akan menjadi alat pengetuk pintu keridaan. Contoh dasar lôn sampaikan nyoe. Tanyoe geupeuwajéb seumayang limong boh watée siuroe simalam. Maknanya apa? Lima kali kita mengetuk pintu keridaan agar pintu itu terbuka dan rida itu kita dapatkan. Dari jaga teungeut tok tanyoe teungeut lom. Tageutok pintoe rida. Jaga tanyoe teungeut suboh, tageutok sigoe, seumayang suboh. Ya Allah, seolah-olah tameulakée, neubukak pintoe rida Droeneuh keu lôn, ya Allah. Kemudian teuk lheueh taseumayang nyan, lheueh tageutok nyan, jak keureuja tanyoe mita raseuki untuk aneuëk peurumoh tanyoe di rumoh. Woe keureuja geutok sigoe teuk. Pajan leuho? Lheueh leuho jak keureuja lom, woe keureuja asar geutok sigoe teuk. Keuneuk itamong malam, lheueh manoe-manoe geutok lom tanyoe. Meunan takeuneuk éh geutok sigoe teuk. Maknanya, dari bangun tidur sampai kepada kita tidur lagi, tak libur kita mengetuk pintu keridaan agar pintu itu dibuka untuk kita. Ingat, abang lôn tuan ban bandum kakak, dub ureuëng nyang tem geutok gohlom teuntée teubuka, apalagi nyang han tem geutok. Haba gasai lagée nyoe lakée meuáh, beungéh-beungéh ka awak nyoe. Dub ureuëng nyang seumayang gohlom teuntée meuteumé rida Allah, apalagi nyang hana seumayang. Muphom, ah? Keu nyan. Nyan jih. Bék tabalek. Bék tabalek jih. Ah, bék taseumayang. Ureuëng seumayang tan gohlom teuntée tamong syeuruga. Nyan beutôi. Tapi ingat, haba nyoe tidak layak keluar daripada lidah ureuëng nyang hana seumayang. Dub ureuëng seumayang mantong hana teuntée tamong syeuruga. Nyoe beutôi, tapi haba nyoe tidak wajar dan cocok keluar daripada lidah ureuëng hana seumayang. Pakon? Kalau tanyoe hana seumayang takheun, dub ureuëng seumayang tu hana teuntée tamong syeuruga. Man tanyoe nyang hana seumayang ka teuntée. Nyang cocok peugah nyoe ureuëng nyang seumayang. Nyoe ureuëng tanyoe seumayang. Dub ureuëng seumayang tan gohlom teuntée tamong syeuruga Allah Taala. Nyan wajar, pakon? Haba nyoe dipeuteubiet lé ureuëng seumayang untuk mendidik batinnya agar hatinya tidak merasa sombong dengan amal ibadah yang dia lakukan, lebih merendahkan ureuëng nyang hana seumayang. Nyan untuk didik batin. Sama lagée tapeugah lagée nyoe, dub ureuëng malem gohlom teuntée bisa toe ngon Allah. Beutôi, soe peugah kon lagée-lagée tanyoe. Ureuëng-ureuëng malem peugah, keupeue haba nyoe? Agar batinnya terdidik daripada rasa lebih, daripada rasa sombong, merasa lebih dari ilmu yang telah Allah titipkan kepadanya dibandingkan dengan ureuëng-ureuëng yang awam. Maka kita tak melecehkan orang yang awam. Hana ban tanyoe tajak beuet nyoe seolah-olah ureuëng nyang hana jak beuet nyoe di barôh tanyoe. Tidak. Posisi kita itu sama. Yang menilai kita berbeda adalah Allah tentang takwa kita. Ingat, nyang tukang kalon beda tanyoe ngon ureuëng laén, Allah, kon tanyoe. Nya, nya, nya. Untuk beubeda tanyoe ngon ureuëng laén kon takwa. Soe tukang beubeda nyan? Allah. Allah tukang kalon. Bék tanyoe nyang takwa tapeubeda tanyoe ngon gob. Jan na seumayang, na isa tajak rumoh jih, jan na seumayang, jijik tanyoe. Oh, dibaneng nyan. Aséng dong. Kon lagée nyan jih. Ya. Ya, tawoe bak sot lom, tawoe bak sot lom. Jadi, redha di akhirat nanti, yaitu fungsinya untuk bisa memasukkan kita ke surga Allah. Jadi, yang pertama, redha dan kasih sayang Allah nyoe geusöm di dalam taat sidroe hamba. Makanya kakak droe banmandum abang, jangan rendahkan amal sekecil apapun itu. Kalau nyan teuh nan amal, peubuet ju, peubuet ju. Ha, geuh nyan. Yang kedua, nyoe mangat bagah, nyoe nam boh sigoe, mangat kedua, mangat bagah habéh. Yang kedua, Allah menyembunyikan kemurkaannya di dalam kemaksiatan seorang hamba. Pakon geusöm murka Allah nyoe dalam maksiat? Sebab supaya tanyoe hamba nyoe bang menjauhkan diri daripada maksiat itu, sekecil apapun maksiat. Kadang cit bak maksiat nyang ubit nyan kadang teuk teungoh tapeubuet, inan nyang akan mendatangkan murka Allah Subhanahu wa Taala. Jangan rendahkan dosa kecil. Bék tapeuéléh-éléh maksiat nyang ubit. Kadang cit inan. Toh contoh, nyoe musém drien. Jak meurawon ka jeuet piôh. Na inoe ah. La ilaha illallah, ka jeuet keu bang piôh bang. Pat na masak drien gob tajak meurawon ban saboh alam mata puwoe keu aneuk-aneuk tanyoe. Walaupun drien na drien cahuk, kadang cit bak nyang cahuk nyan inan murka Allah akan tateumé. Bék bang ka jeuet bang piôh. Nyoe ibu-ibu kakak-kakak lagée nyan cit. Meunyoe tanyoe hana lampôh drien dipuwoe boh drien di lakoe tanyoe beungoh uroe tanyong bak lakoe tanyoe pat tacok. Geuh nyan jih, oh nyoe kurawon ata gob bang, meunyoe bang ata rawon ata gob bang, bék bang jok keu kamoe bang pajoh keudroe-droe bang. Jangan suplai kami dengan barang yang haram, pakon. Kalau aneuk tajok barang yang hareuem, beuna até di bidang agama. Kalau lôn tajok barang yang hareuem, nyan saban tayue peulawan lôn bak tanyoe kinan. Ni mah meuninggai memang rawon-rawon ni. Geuh nyan jih. Sudahlah kamoe lakoe, bukan kamoe deungoe keu awak nyoe. Kadang kon lagée nyan, cit jih teuma nyang peugoe lakoe. Nyan nyang banci nyoe, ha. Ayah hai beudôh aju. Tu awai gob. Nyan teuntée ka lheueh kucah dalam ari ya. Ai dibubrang nyan. Bék lé nyoe. Bék. Tanyoe kadang nyang lakoe nyang buoh. Ka jeuet piôh, bék meurawon lé ka jeuet piôh, ha. Ka jeuet piôh. Nyoe nyang gura kon nyan, noh kon nyang yub bak drien dong ipiléh, nyang lam jambu ipeutron, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Paki keu jeuet ancu that. Ka jeuet piôh, ha. Dah lah ya, kan? Ingat bang, Allah sembunyikan kemurkaan dalam maksiat. Ingat, na dua boh maksiat tanyoe nyang lazim tapeubuet tiep uroe, bang. Ini dosa besar. Bahkan kita yang melakukannya seolah-olah tak pernah melakukan dosa. Tuh, dua boh. Yang pertama, nyoe lakée meuah kakak ibu lôn tuan ban bandum, buka ulée bagi sidroe ureuëng inong. Ujoe peurati. Buka ulée bagi awak nyoe jak bak jalan, duek bak binéh warong, duek bak keudè, tanyoe hana mutôp ulée. Tidakkah kalian sadari bahwa rambut yang Allah titipkan kepada kalian itu adalah aurat bagi kalian yang haram kalian nampakkan selain kepada suami kalian sendiri? Makanya kakak-kakak lôn tuan ban bandum tôp ulée awak nyoe lagée-lagée malam nyoe jok kalon kon lagak-lagak awak nyoe lagak-lagak, ai kalon keu lagak-lagak ai malam nyoe. Malam nyoe. Teungoh beungoh lagée nini pelet lom i luwa. Meugeureupeuek. Ka jeuet ka tak sadar keu kak biôh kak, tanyoe umu ka tuha-tuha, makcik. Oh, jok keu peurati. Kon meulagak ôk saboh lôn nyan nyang hireuen lôn. Teubuka ulée lagak oke lah tapeugah nyoe lagée jumpung padi. Boh gutée lagée boh ceumeucot ateueh nyan. Beurani buka la ilaha illallah. Tôp ulée banyoe ha. Tôp. Alah lôn Teungku dak kubuka dak ulée soe arok lôn keu lôn Teungku lôn ka tuha Teungku ôk ka abéh putéh dak kubuka dak Teungku soe arok. Iji gét nyoe makcik, nyang putéh ôk, nyang putéh ôk magalak. Iya kan iji, iji meunurot tipe dak peue ha. Awak nyoe nyang ka putéh-putéh ôk, buka ulée, beusilai-lai kamoe marok bak awak nyoe bak awai lom. Aséng dong. Hai tema, iji na tipe nya. Geuh nyan ji. Oh, oh. Jih na ram peuet, na ram nam, na ram lapan, na ram 12. Nyoe na tipe-tipe. Tôp ulée awak nyoe. Ingatkah kita di ketika Nabi diajak oleh malaikat Jibril bermain ke neraka? Sigohlom trok Nabi tanyoe ék bak Sidratil Muntaha, watée nyan geupakat Nabi tanyoe lé malaikat Jibril jak lam nuraka, lam syeuruga, lam nuraka. Geupakat jak meu'en Nabi tanyoe. Inoe keuh beda Nabi tamong nuraka ngon tanyoe kakak abang. Nabi tamong nuraka jak meu'en. Meunyoe tanyoe piléh keuchik ju inan. Jeuet keu masyarakat inan ju. Hana teubiet-teubiet lé. Nah, ya. Lagée nyan geutamong Nabi lam nuraka nyan. Geukalon lé Nabi tanyoe seubahagian daripada azab nyang Allah nampakkan keupada beuliau. Inan geukalon lé Nabi tanyoe na sidroe ureuëng inong teungoh digantung pada rambutnya, dicelupkan dalam timah panas. Nyoe keuh nyoe. Digantung bak ôk ngon ranté, dicelup lam timah panas. Di ketika badannya dicelup, terkelupas kulitnya, meleleh dagingnya, diklik lansi, dipeuteubiet lom, gét lom, itu lom, cari lom, gét lom, lom, gét lom, junok lom, gét lom, junok lom, gét lom, junok lom, gét lom. Sebab ideh di akhirat bah hana lé maté. Tanyoe hai teuh maté deh. Sebab pakon hana maté? Sebab maté watée nyan ka maté. Pakon hana maté? Sebab maté ka maté, maté hana lé deh, maté ka maté, peumaté lom. Muphom nyoe? Nyang keu nyan. Geunyoe, geunyoe, geunyoe. Nyoe, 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 geunyoe. Maté nyan bang makhluk. Maté nyan makhluk. Malaikat Izrail juga makhluk. Ketika mati diserahkan kepada malaikat Izrail, maut diserahkan kepada malaikat Izrail, Allah tamah teunaga malaikat Izrail bak watée nyan. Jadi nyang paleng terakhir maté malaikat Izrail nyang mat maté. Oh lheueh hana lé malaikat Izrail, barô lheueh nyan geuyue lé Allah Taala bak maté, geuyue maté. Maté, na lôn tuan ya Allah, maté. Maté, maté ka maté. Bak watée nyan maté keu maté. Maka watée ka maté, maté, di akhirat singoh hana lé maté, sebab maté nyan ka maté. Muphom ah? Muphom? Ilong kureueng muphom lôn dah. Carong awak nyoe. Benci keu benci. Nyang keu, maka di akhirat singoh hana lé maté-maté. Sebab maté sigoe nyang keu lam donya. Di ketika hana maté-maté, kebanyakan daripada ahli neraka meminta kepada Allah agar dia dimatikan. Ya Allah, meunyoe lagée nyoe azeueb hana putôh-putôh, neupeumati dong ya Allah. Iseuôt lé malaikat watée nyan, hana peue ka lakée maté, maté ka maté, ka turi kah? Oke nyan. Maka hana maté-maté. Meunyoe tanyoe cok ata gob, ikoh-koh jaroe tanyoe inan teungoh hana maté-maté tanyoe. Teun lai teubiet lai koh lai, teubiet lai koh lai teubiet. Tanyoe kalon dong au. Au lagée nyan, au. Lagée nyan dong nyoe. Hana pada lakée maté meusambong-sambong. Nyoe ikoh laju-laju. Tanyoe lam nuraka teungoh geunyoe bang. Pernah awak nyoe nonton filem Tom and Jerry? Ha, nyang keu lagée nyan. Mia cuba kalon na maté-maté mia. Dipok pintoe lipéh lileh gét lom. Nyang keu lagée nyan nuraka ma. Icok lé mi lé tikoh hapalé dipéh ciek diteubiet per. Gét lom. Iculok bom dek mia lé mia lam mumpung tikoh. Tikoh dicok bom ai peuduek ilikot mi. Beureutoh bom meusiurak beuneung hana tinggai bak mi watée nyan. Hitam, gigoe, luroh, tuleueng, meutabu, gét lom. Lagée nyoe keu lam nuraka. Maka nonton Tom and Jerry ngon lako tanyoe peugah bak nyang keu lagée nyan tanyoe teungoh ayah hai. Lam nuraka ngon hana mati-mati. Hana lé maté lam nuraka sebab maté ka ma. Nyan. Jok keu tanyong bak gurée-gurée tanyoe lagée nyan. Jadi ureueng inong bunoe culup di. Krik di culup di, culup di, krik di culup di, krik di, krik di culup di. Nyang keu lagée nyan. Tanpa sedetik pun berhenti malaikat mengazabnya, ibu kakak droe ban bandum. Watée geutron Nabi keunoe u bumoe kota Mekah, diceritakan hal ini kepada Fatimah. Fatimah ban geudeungoe nyoe, ban geudeungoe nyoe. Hana dite Fatimah watée nyan tijoh ie mata Fatimah. Bertanya kepada ayahnya, "Ayah, siapakah wanita ini, Ayah? Sedemikian rupanya Allah mengazabnya. Apa amal keburukan yang dia lakukan, Ayah?" "Nak, itulah bagian daripada azab yang Allah nampakkan kepada ayahmu ini, Nak. Nyan keuh nyan bagian adeueb nuk nyang Allah peudeuh bak ulôn. Nyan gambaran adeueb bagi sidroe ureuëng inong yang suka membuka auratnya berupa tutup kepalanya dan menampakkan rambutnya kepada yang bukan mahramnya. Nyoe kakak-kakak lôn tuan ban bandum, kon biôk desya awak nyoe buka ulée, ha. Tapi tanyoe nyang buka ulée tieb uroe na pernah meurasa meudesya, kakak? Tidak. Seolah-olah buka ulée ka jeuet keu hai nyang biasa bagi tanyoe. Maka sadarlah, kakak. Kamoe di lapang, oh, Teungku Su'uem, inoe Teungku Su'uem, Teungku. Kakak, macé, ribuan kali lebih panas di akhirat nanti dibandingkan di lapang, oh. Tôb ulée awak nyoe. Hana meutôb ulée Teungku, kulét umpang peuék ateueh nyan. Tôb, nyang nyan tôb. Nyang keudua, desya nyang paleng rayeuk nyang lazem tapeubuet, bang. Bahkan desya nyoe di barôh murtad. Le desya murtad jih ju. Toh, tinggai seumayang, bang. Tanyoe nyang tinggai seumayang meurasa tak pernah melakukan dosa. Biasa tanyoe udeb. Padahai ureuëng tinggai seumayang kon ubit desya, kon ubit. Malaikat Jibril pernah turun kepada Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah," na lôn tuan Jibril, "beritahukan kepada umatmu, ya Rasulullah." "Apa kuberitahukan, Jibril?" "Muhammad, ureuëng nyang hana seumayang, Muhammad, ureuëng nyang hana seumayang, Muhammad, Allah setiap harinya akan menurunkan kepadanya 1000 laknat." 1000 boh laknat tieb uroe geupeutron bak ureuëng hana seumayang. Meunyoe lam saboh rumoh hana seumayang sidroe, 1000 boh tieb uroe. Dua droe, 2000. Lhée droe, 3000. Meunyoe mandum hana seumayang, meuribée-ribée. Nyan laknat geupeutron. Lagée nyan, bang. Makajih adék-adék lôn nyang ban-ban meukawen keunoe u lapang deh. Tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan, tanyoe beuingat deh, oh abang, beuingat deh. Meunyoe takalon inong tanyoe seumayang, tuan inong tanyoe seumayang, tuan agam tanyoe seumayang, kak inong tanyoe seumayang. Tanyoe sidroe nyang hana seumayang, paksa droe seumayang. Bék gara-gara tanyoe itron laknat u rumoh gob, tanyoe ureuëng meunumpang nan, ureuëng meunumpang, beuna nyang kong gura buet na. Keu rak leuh man arit tanyoe. Nyang meunumpang nan seumayang tanyoe. Hana carông lôn seumayang pagi Teungku pingku-pingku idong ilée dandang. Asai ka na dong seumayang, bang, seumayang. Seumayang awak nyoe. Kita jangan mengkambinghitamkan orang lain nantinya. Nyoe biasa nyoe tapeukameng hitam gob laén lakée meuáh bang kakak. Nyoe malam nyoe kon lôn peuubit-ubit desya kon. Tanyoe biasa meunyoe gasanggong padé, meugeusong padé, tapeutudôh ureuëng nyang lahé aneuëk hana mupak yah. Meusyeuh gara-gara tijih nyoe. Di ateueh. Ibu manoe di ateueh, ilée i keunoe laknat geutanyoe. Kon ureuëng nyan seubeutôi mantong nyang undang laknat, ureuëng pula padé ya, oh, cit. Rayeuk nyang undang ureuëng pula padé ya dibandingkan nyang jih. Desya tinggai seumayang nyoe, bang, saboh watée, bang, tatinggai seumayang lebih besar dosanya dibandingkan 30 kali berzina. Kon biôk desya tinggai seumayang, ha. Kemudian geukheun lé malaikat Jibril watée nyan, "Muhammad, nyoe Jibril, ureuëng nyang hana seumayang, ha, Muhammad, kon watée dipajoh makanan, ha, Muhammad, makanan, ha, dilaknat lé Muhammad." Cuman tanyoe geutôb pandangan, peundengaran tanyoe lé Allah ateueh tadeungoe su makanan. Sayang mantong Tuhan keu tanyoe. Kalau teudeungoe tanyoe su na bu di marit, su manok di marit, su kacang nyang teungoh tapajoh di marit, maté deuk ureuëng hana seumayang. Ai tijeuet pajoh. Lagée nyan tapajoh bu, bu ikheun bak tanyoe peue? Wahai musoh Allah, gata tapajoh nikmat Allah, tapi hantom tatunaikan keuwajiban gata sebagai hamba Allah. Seumoga laknat Allah ateueh gata. Man saboh reugam padit neuk bu, nyan nyang ikheun, tatijeuet pajoh bu lom. Ramé deh meugotong royong ikheun. Tajieb ie, ie pih disurak. Tapajoh limbek, limbek pih nyan ikheun. Tapajoh aneuëk drien, aneuëk-aneuëk drien nyan ikheun. Maté deuk. Allah sayang mantong keu tanyoe, bang. Geutôb pendengaran kita di bidang su makanan agar kita memperbaiki diri untuk, yaitu bertaubat kepada Allah. Geutamah lom, geutamah lom lé malaikat Jibril, "Muhammad, na lôn tuan Jibril, ureuëng nyang hana seumayang Muhammad, meunyoe sakét jih Muhammad, hana hak ureuëng muslim nyang laén jak kalon jih sakét." Bukankah saboh pendapat peugah huköm jak kalon ureuëng sakét nyoe, bang, fardu kifayah? Nyoe meunyoe di lapang, bang, na ureuëng sakét sidroe, meusidroe hana soe jak kalon, ban saboh gampông lapang tanyoe meudesya. Desya tanyoe. Tapi meunyoe nyang sakét nyan hana seumayang, sakét, meusidroe hana soe jak kalon, meusidroe teuma hana meudesya. Nyan teuma leubeh ureuëng hana seumayang, ah. Hana desya gob. Geupeuleueh fardu kifayah bak ureuëng nyan. Geupeugadôh fardu kifayah lam agama. Dub nan geupeuhina ureuëng hana seumayang, bang. Maka seumayang. Maka tanyoe nyoe abang lôn tuan ban bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya. Jak kalon ureuëng sakét, ha, fardu kifayah, ha, sakét nyang toh. Sakét nyang ka teuéh di rumoh. Hana si sakét-sakét nyang mantong jak-jak bak rot na. Nyoe bak keudè kupi na beliau ma, bak rumoh khanuri na cit sakét. Nyan meunyoe sakét lagèe nyan hana wajéb tajak kalon, fardu kifayah. Nyoe sakét nyang teuéh di rumoh sakét, sakét nyang ka teuéh di rumoh, nyan fardu kifayah tajak kalon. Sementara ureuëng nyang mantong bisa jak-jak tapi sakét, dianjurkan dalam syariat tanyoe, bang, untuk tatanyong keuadaan yah wa tanyoe kiban, kiban keuadaan nèk jinoe nèk. Lôn kalon ka pucat that ka, alhamdulillah. Lé kuwoe di Banda nyoe nyan na ijok pèe sikai di awak aku jek-jek nyang ka keunan kureueng biuk geuh nyan. Alhamdulillah takheun. Kan lagèe nyan. Nyoe tatanyong nyoe keupeue? Untuk menyatakan rasa prihatin kita sebagai saudara kepada saudaranya yang lain. Geuh nyan. Kadang meunyoe sakét di rumoh, paki teungku, jak kalon. Jak kalon ureuëng sakét, oh, na adab jih, bang. Iji na cara-cara i, na adab-adab i. Kon makna jak kalon ureuëng sakét cok péng 10 ribèe culok yôh bantai kon nyan, dong nyan, oh cit. Bèk tajak jép kupi pri ma rumoh gob ma. Nyan oh cit. Tapi na adab tajak kalon. Peutama trok tanyoe keunan niet até tanyoe jak kalon ureuëng sakét, yaitu untuk menunaikan perintah Allah kepada tanyoe untuk jak kalon syedara tanyoe. Nyang keudua, trok tanyoe keunan rumoh ureuëng sakét, takalon keuadaan ureuëng sakét na. Kalau seandai jih umpama jih seunang até watèe trok tanyoe, mangat até watèe trok tanyoe, nyoe posisi nyang lagèe nyoe adék lôn tuan ban bandum ibu, seumeukarat-karat tanyoe, seumeukarat-karat tanyoe. Paksakan diri kita berlama-lama di sana untuk berbagi kebahagiaan bersama saudara kita yang sedang sakit. Tapi kalau seandai trok tanyoe keunan, ikalon ho laén, tamarit hana iseuôt, meunyoe lagèe nyoe bang jih hana seunang keu tanyoe. Meunyoe hana seunang jih keu tanyoe ureuëng jak kalon, nyoe dak jeuet trok tanyoe keunan bèk preh kupi. Culok péng yôh bantai beurangkat tanyoe. Bèk nyék-nyék lé nan. Geuh nyan jih. Nyang keulhèe, tanyoe trok jak kalon ureuëng sakét nyoe bang adab jih peue, bèk peutakot-takot ureuëng sakét. Nyoe nyang biasa tapeubuet. Peue sakét jeuet? Nyoe bruet lôn nyoe. Até budôh teungoh malam, watèe rasa putôh nyawöng lôn. Oh, sakét, oh, sakét. Lah mak oi cut nyan teuma keunong cut-cut. Arwah nyoe nèk eh nyan cut, nyang lagèe nyan cut, lhèe malam habéh cut. Nyoe kon meujahanam dak ureuëng jak kalon nyoe. Bèk lagèe nyoe ureuëng jak kalon ureuëng sakét. Nyoe biasa tanyoe. Jak kalon ureuëng sakét na ramé-ramé meusah-meusah ma lam kawan na. Hana harapan doh, hana harapan. Maté ka syukur. Ilôn bang jih uroe nyan kon lagèe nyan, kukalon dua uroe lé nyan habéh. Ureuëng sakét ideungoe keuh. Jok péng seudeukah 10 ribèe, lhèe buleuen nong pikeran ureuëng sakét. Nyoe model lagèe nyoe, bèk lé jak. Bèk lé jak. Iji tanyoe sidroe muslim, seorang saudara, peubeudôh seumangat ureuëng sakét, ha. Peubeudôh seumangat, eh. Ya, ya, ya. Peue sakét cut? Nyoe pruet lôn, oh, teuh ék watèe, ha, kon teuh budôh, ha, sakét, rasa putôh nyawöng lôn, oh, sakét cut. Icut dak sakét-sakét pruet cut, cut, mantong pruet bak cut, cut. Cik jih uroe nyan cut, imè u Banda, iprah pruet, itinggai pruet, iwoe jih keunoe cut hana meupruet. Seulamat cut. Icut peue susah, na sakét na mantong na pruet cut. Nyan cik nyan uroe nyan na meunyoe meutuka pruet ho cik, ha. Beusaba cut, na ubat puléh nyoe cut. Ikah bakah peugah, ma meunyoe kon lôn peugah, soe cit peugah, aséng dai cut. Kon oh, ikah bak kapeugah, oh, keu hana karasa, ka hana karasa, ka lagèe lôn nyoe kurasa lagèe, ka karasa lagèe lôn, hana ék ka kateun. Meunyoe ka kurasa lagèe cut, paki kukheun bacut. Sabab hana kurasa, oh, keu bisa kupeugah bacut. Jih glah ho cut, lagèe nyoe, lagèe nyoe, nyoe glah ho lagèe nyoe. Nyoe glah saboh peunoh ié seuuem. Nyoe glah saboh teuk kosong. Nyoe meunyoe dua boh glah, apabila keuneuk peuleupi ié seuuem nyoe, syarat jih glah blah nyoe beukosong. Bak ro-ro ié seuuem blah nyoe, ro lom keunoe, ro lom keunoe, baru leupi ié seuuem. Meunyoe bandua meu ié seuuem, paki cara peutulông peuleupi, hana tulông ah, preh nang leupi. Lagèe nyoe cit malam nyoe. Icut sakét, lôn sakét, ma peue kupeugah bacut. Tapreh-preh na maté nyoe. Nyek-nyek dak cut. Beusaba i. Kon saba, kon saba, kon bela, nyoe ka trép that kutanggong, ka trép that kutanggong. Tanyoe lagèe nyoe, bang, keubiasaan nyoe. Nyoe keu ileumèe bagi tanyoe, bang. Tanyoe meunyoe sakét sibuleuen mantong reda tanyoe ngon sakét na. 20 uroe, sibuleuen mantong reda tanyoe ngon sakét. Tapi meunyoe ka meulingkeue thon, tanpa sadar kita ketika itu menuduh Allah bahwa Allah itu zalim kepada kita. Ya, saya kata na. Peue sakét? Ka trép sakét cut. Ka sibuleuen ka gohlom trép dah, kon peulaén dah. Ka trép Allah geujok tanyoe sehat, sigoe-goe geupeusakét. Nyan sakét sibuleuen. Tapi meunyoe ka meuthon, kiban keuadaan cut, apa? Kiban keuadaan, ka abéh dukon, ka abéh dokto, beuhareuem hana kureueng-kureueng. Abéh tanoh nyang lampôh ka tandéh ka. Ngi dah nyoe dah sakét, hana kureueng-kureueng dah, hana kureueng-kureueng dah. Nyoe lagèe nyoe. Sama lagèe tanyoe meukawen ka 12 thon hana aneuk. Nyan tanpa sadar kita ketika itu seolah-olah Allah hana adil bak tanyoe. Kata, kalau 3 thon lheueh tameukawen hana aneuk, na ureueng tanyong, kiban ka na raseuki? Gohlom, teungoh teumeu-useuha. Nyang ubat-ubat jinoe, ngon ubat gohlom. Gohlom geujok lé raseuki lé Allah Taala, kadang singoh geujok, nyoe teungoh ubat-ubat jinoe. Jak bak dokto, jép pèe nyoe, jép pèe jih, meulampok jinoe. Nyan 3 thon, 4 thon. Meunyoe ka lingkeue 10 thon nyang ka laén na. Dak na dak lakoe tanyoe ikheun bak tanyoe, "Dek, ipeugah i Kota Cane na ureueng peuubat, Dek, tajak lôn keudeh, hana takjan lé kujak." Ka luka po-po tameulampok beuhareuem. Tanyoe gét-gét tameukawen hana sijih, hana payah meukawen, ka dua boh lahé ka. Watèe tapeugah lagèe nyoe sang-sang Tuhan kon sayang keu ureueng jih nyoe. Seolah-olah Tuhan meredai perbuatan mereka. Tidak, kakak. Hana nyan. Sama cit watèe sakét nyoe. Teungoh malam ilap inong keudong pot-pot. Padahai tanyoe teungoh tameungadu bak Tuhan tanpa kita sadari, bak watèe nyan kita sedang mengatakan bahwa Allah zalim kepada kita. Allah Tuhanku, pakon keu lôn that lagèe nyoe, ya Allah, ka sithon siteungoh kutanggong, ya Allah. Umong Nabi, oh, umong-umong ka habéh, ya Allah, hana ngon peue kumeuubat lé, pakon keu ujeuen cobaan nyoe bak lôn sabé, ya Allah. Padahai ureueng laén na nyang na hareuta, pakon hana keu bak jih sigoe-goe lagèe nyoe, ya Allah. Watèe takheun lagèe nyoe sang-sang tanyoe meungadu bak Allah tanpa sadar tanyoe, bang. Seolah-olah watèe nyan teungoh tatudoh Allah bahwa Allah sedang menzalimi kita sebagai orang miskin. Kayok, peureulèe ureueng peuseumangat. Tanyoe keuh syedara nyang hana sakét peuseumangat syedara tanyoe. Teunang cut. Meunyoe na ubat puléh cut. Ka sibuleuen siteungoh ka, paki dak 2 thon cut meunyoe na ubat puléh. Rasai hana puléh. Meunyoe hana puléh cut, nyoe tanda Allah teungoh sayang keu cut. Tanda Allah geupeuamphon desya sidroe hamba, cara Allah geupeuamphon na dua cara cut. Peugah bak ureueng sakét ha. Na dua cara cut. Nyang pertama, geupeusadar ureueng Tuhan nyang geujok hidayah lé Allah Taala. Kemudian dia taat kepada Allah, memohon ampun kepada Allah. Ka nyang kedua, cara Allah geupeuamphon desya sidroe hamba, geupeusakét hamba nyan. Geupeusakét. Makin that sakét nyoe cut, makin le desya nyoe luroh lagèe ôn kayèe nyang ka luroh bak-bak kayèe nyang ka maté. Cuba kalon lam kitab Irsyadul Ibad, oh lagèe nyan. Tapi bak cut na bèk takheun lagèe nyan. Cuba kalon lam kitab Irsyadul Ibad cut. Bèk lagèe nyan. Ma pajan kukalon lagèe nyoe sakét lôn tangkurak ka surah laju. Tanyoe bak ureueng sakét bèk lagèe nyoe. Nyoe tanyoe satu tanyoe. Lagèe nyan ji. Makin that sakét cut, makin le desya tanyoe amphon. Nyan cut pruet cut sakét. Kadang le that barang hareuem lah nyan cut, makajih sakét pruet cut, cut na. Maka reda dong. Lagèe nyan ji, tanyoe sakét oh bang, kon amphon desya bang. Teutap ngon dura mantong amphon desya, tapi bèk teumeunak. Tanyoe wajéb meuubat dan juga wajéb redha dengan ketentuan Allah ateueh peunyakét tanyoe. Nyoe tanyoe kakak-kakak ibu lôn tuan ban bandum. Tanyoe keunong asam urat, tanyoe keunong usu buntu, tanyoe keunong reumatik. Ka ék tameuubat ban saboh alam ka. Tanyoe meuubat-meuubat ju peunyakét nyang na redha tanyoe. Insya Allah asam urat nyang na bak tanyoe jeuet keu nikmat pengampunan dosa bagi kita di kemudian hari. Maka tanyoe sidroe mukmin nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum, apapun yang diberikan oleh Allah, tetap itu berupa kelebihan dan nikmat daripada Allah itu sendiri, apapun bentuknya. Ujian itu sebentar. Setelah ujian, maka dia akan menjadi nikmat bagi orang yang diuji itu sendiri. Geuhnyan. Tanyoe gadôh pangkat ngon jabatan dipecat tanyoe. Watée nyan ujian siat, ujian. Sabar. Di ketika sabar muncul di batin kita, maka gadôh jabatan itu akan menjadi nikmat kita di kemudian hari. Rot toh, agar Allah, agar tanyoe singoh hana le tapeutanggung jaweueb pangkat ngon jabatan di akhirat singoh. Maka geujok lé Allah Taala geucok jinoe supaya bék brat that tanyoe di akhirat. Lagée nyoe keu watée sakét. Maka watée sakét nyoe bang na amalan lidah bagi tanyoe bang, na amalan lidah. Peue amalan jih keu nyoe? Watée teungoh brat sakét tanyoe, apai ngon babah tanyoe keu nyoe? Ya Rabb, ighfirli. Ya Rabb, ighfirli. Nyan tong apai. Makin sakét, makin apai nyan ju. Hana carông basa Arab, Teungku, paki, Teungku, basa Aceh ju. Peue apai basa Aceh? Ya Allah, ampôn desya lôn, ya Allah. Nyoe teungoh sakét that pruet tanyoe umpan bai. Oh, ampôn desya lôn, ya Allah. Pé kali ku'uet, gohlom jikureueng-kureueng, ya Allah, ampôn desya lôn, ya Allah, ampôn desya lôn, ya Allah. Nyan tong jih. Nyan tong apai, laki-laki ampôn tong. Daripada meuarang-arang lagée su antu daék. Ui, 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 ui. Daripada lagée nyan, hana meupeue. Ampôn desya lôn. Ampôn desya lôn, ya Allah. Ampôn desya lôn, ya. Sebab pakon? Doa sidroe ureuëng nyang teungoh sakét, ibu bapak, mudah diterima oleh Allah. Pakon? Karena batinnya ureuëng sakét nyoe, ibu bapak, rasa harapnya kepada Allah luar biasa. Sama ngon doa ureuëng nyang sedang teraniaya. Tanyoe teungoh malam, teungoh malam, bang. Tanyoe teungoh sakét, teungoh malam. Ilap sakét tanyoe teungoh malam. Aneuëk tanyoe ka habéh teungeut. Inong tanyoe ka teungeut. Wajar jih teungeut, ka hék that dari uroe diuseuha tanyoe. Inan keuh teumpat tameungadu hana laén tok keupada Allah. Inan keuh taramah bantai tanyoe. Tapi cit tilam tanyoe. Talakée ampôn, ya Allah. Phon desya lôn, ya Allah. Nyan jih. Bék tacukeh-cukeh lé inong tanyoe, bék tacukeh lom jih ka teungeut. Nyoe na siteungoh nyoe lakée meuáh bang, lakée meuáh bak ya. Na siteungoh tanyoe sakét agam sundek teumé. Oh. Nyoe bapak-bapak teungoh meunyoe sakét bak sundek-sundek. Bèk bagah-bagah beungéh. Tanyoe sakét antu ampôn desya lé Allah Taala, peue tadot inong tanyoe. Nyoe biôk salah inong pi sundek teumé. Kamoe inong, nyoe ka kamoe inong meunyoe hana sundek lakoe kamoe, ék kamoe useuha. Ék kamoe useuha. Tapi meunyoe ka sundek-sundek, oh banci mah tanyoe. Oh. Nyang untông gét akai inong tanyoe, meunyoe hana gét itinggai mukulat tanyoe lam tika. Bak tanyoe sundek jih. Saban-saban sakét na. Allah Tuhanku, puléh lé ya Allah, puléh lé ya Allah, puléh lé ya Allah, puléh lé ya Allah. Nyan tong apai. Dah ya. Kemudian nyang keupeuet kheun lé malaikat Jibril, "Muhammad." Na lôn tuan ya Allah, na lôn tuan Jibril. Peugah bak umat gata siat Muhammad, ureuëng nyang hana seumayang Muhammad, meunyoe meuninggai, bék bi peukubu Muhammad bak jirat, bak perkuburan, bak makbarah perkuburan ureuëng nyang seumayang. Pakon? Keutika ureuëng hana seumayang dipeukubu inan, watée geuadeueb lé Allah Taala, bak watée nyan ureuëng nyang seumayang pun akan terkena uap daripada azab yang Allah berikan kepadanya. Maka ureuëng nyang hana seumayang beuaséng jih. Nyoe ibu-ibu, bapak-bapak, ya, abang-abang, tuha peuet, teungku imum, ketua pemuda, lorong, anggota-anggota tuha peuet, nyoe singoh ukeue, singoh musrembang ukeue, singoh mupakat-pakat ngon kicik. Mita tanoh biôh teuk geuh nyan. Oh, ujoe-ujoe keu mupakat-pakat geuh nyan. Jih hana peureulée luwah doh, ha, biôh untông. 15 kali 20 ka jeuet na. Tapi lôn deungoe bunoe na tanoh hibah, bunoe tanoh wakaf untuk desa peugét nyoe nyan ju. Nyang khusos keu ureueng hana seumayang. Oh. Tapi nyang lagak meunyoe tanoh ha, kamoe nyang lagak meunyoe tanoh ha. Blah neuen teumpat peukuburan ureueng nyang seumayang, blah wie teumpat peukuburan ureueng hana seumayang, bak teungoh jalan, nyan lagak na. Boh pamflet beurayeuk, tuléh dari seumén. Khusus perkuburan orang yang salat. Blah nyoe tuléh saboh teuk, khusus perkuburan ureueng nyang hana seumayang. Kadang ureueng sadar ngon pamflet, oh, sadar ureueng. Sebab ureueng sadar hana teuntèe jih, hana meucéh dari ceuramah, kadang ngon baca pamflet, oh, sadar jih. Ban dibaca, "Oh ya Allah, ya Tuhanku, na peutakarat tinggai seumayang dah." Meunyoe blah nyan tanyoe singoh, oh, hadeup dah rasai. Asoe jak saweue tanyoe. Raya tulisan ni beurayeuk. Dan iji meunyoe jak meu'en-meu'en ngon inong, inong i bisa dimuayang ngon lakoe i. Ayah i, tanyoe singoh blah toh. Blah peue? Kon blah wie, blah neuen. Aséng nyoe ka, mak oh. Seulama tiwoe rumoh ka teuh hantom lôn kalon sujud meusigoe. Blah toh nyoe singoh blah wie. Mangat teuntèe singoh uku-uku bak neuen na, tang uboe triang ata nyoe. Inong nyoe bisa marit ngon lakoe i. Tapi lôn meunyoe tanyoe blah nyan singoh itanom di awak, ngon lakèe meu'ah leubeh tanyoe. Lôn, oh, na kujak-jak uroe raya keunan dah. Lôn uroe peuintak dong kujak singoh lôn uroe raya, na kujak-jak lé dah, na malèe lôn kujak. Meunyoe roh blah nyoe tanyoe bang, soe jak saweue tanyoe, ah. Bèk ureueng laén aneuk tanyoe gri bulèe jak saweue tanyoe. Uroe raya ijak aneuk tanyoe keunan jak siram. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe jalan. Lewat ngon ni, imuayang ngon aneuk tanyoe. Hana peue ka siram lé ayah ka, ka angoh, ka angoh ikeu ni. Kon cayée dak buet tau. Kadang ngon nyoe sadar ureueng. Han geubi peukubu. Ureueng nyang hana seumayang han geubi peukubu bak peukuburan ureueng nyang hana seumayang. Nyang seumayang, ha. Cayée gak gara-gara jih. Makanya abang-abang lôn nyang hana seumayang, bang, seubeutôi desya seumayang untuk awak nyoe, tapi watèe diazab kamoe-kamoe keunong singoh. Kon awak nyoe dong. Makanya adik-adik nyang seumayang pakat, bang, bang, nyang seumayang, bang, seumayang, bang. Mapu urusan ka? Nyoe ka masalah urusan dah, bang. Oh, hancô lôn singoh gara-gara bang. Maka ka hancô ka, lôn hana seumayang, lôn dong ka Allah Taala, peue urusan ka? Beutôi, bang. Meunyoe awai lôn hana masalah, meunyoe awai bang hana masalah dah, bang. Takot lôn awai lôn singoh dudoe, bang, ipula ma bang binéh lôn cayée lôn. Seumayang, bang. Seumayang. Ayo. Seumayang, ah, seumayang, ah. Kon untuk di akhirat mantong seumayang, ada untuk di donya lagèe nyan cit. Peureulèe seumayang trok-trok untuk di donya. Keluarga itu akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah apabila lakoe ngon peurumoh na seumayang. Meunyoe lakoe hana seumayang, inong seumayang, atau lakoe seumayang, inong hana, hana peulumpoe keluarga nyan akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah di kemudian hari. Tidak. Hana nyan. Beubandua seumayang. Nyang keudua, fungsi seumayang pat, bang? Keutika tamong lam kubu. Lam kubu, bang. Pertanyaan pertama yang ditanyakan oleh Mungkar dan Nakir, "Man rabbuka?" "Man rabbuki?" bak inong. "Soe Tuhan gata?" Hana bisa tajaweueb ngon lidah, bang, sabab nyang jaweueb amal seumayang. Meunyoe seumayang tanyoe hana, bang, inan phon tanyoe ka mupalét. Sabab pertanyaan Mungkar Nakir hana bisa tapai jih. Hana peue tapai. Nyoe ka taéh rumoh sakét takheun bak aneuk tanyoe neuk. Ka tuléh keu pertanyaan Mungkar Nakir beuleungkap ngon jawaban ni. Maka peue yah? Na tu yah apai untuk persiapan laén dak keadaan nyoe. Kadang lé oh singoh. Tuléh lé aneuk tanyoe, nyoe yah. Tanyoe ka tameuapai. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Lôn jaweueb, "Allahu Rabbi." Tanyong, "Man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Nyoe tanyong, "Wa ma qiblatuka?" "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." "Wa ma dinuka?" "Al-Islamu dini." "Wa ma ikhwanuka?" "Muslimin wal muslimat ikhwani." Oh, nyoe pertanyaan ni. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Berarti Allahu Rabbi. Nyoe tanyong teungoh, "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Meugawang-gawang tanyoe na. Perawat atau gantoe impus. Ijeungeuk keu lé perawat nyoe pakon macut tau. Nyoe tanyong wa ma imamuka Al-Qur'anu imam cut. Keuneuk peurawak cut, cut mengucap-ngucap, cut, cut mengucap, mengucap tangkurak kah deungon ku meuapai. Umpama. Dak meukuboh i babah tapai, bang. Kalau hana amal ibadah, tetap tidak akan sampai kita dapat menjawabnya nanti ketika sampai di alam barzakh. Man rabbuka? Soe Tuhan gata? Nyang jaweueb Allahu Rabbi, amal seumayang. Maka seumayang bék bang tinggai, bang. Seurayeuk apapun desya nyang teungoh tapeubuet, bang, seumayang bék tinggai. Sebesar apapun kesalahan yang sedang kita lakukan, seumayang kakak bék awak nyoe tinggai. Lé mantong galak maksiat teungku, seumayang bék tinggai, tanyoe udeb beuadé dong. Ka hai tatinggai maksiat, seumayang peue pasai tatinggai. Beuadé dong udeb ka jeuet na. Lé mantong galak cok ata gob teungku paki, ata gob cok ju. Seumayang bék tinggai. Lé mantong galak meuupat bagi teungku, meuupat-meuupat ju. Seumayang bék tinggai. Ma jeuet lagée nyan teungku, dak hana jeuet dak paki kukheun. Nyoe kon makna lôn peugah malam nyoe, nyoe meudicok ata gob jeuet kon. Nyang lôn su peugah malam nyoe seumayang bék tinggai. Nyang cok ata gob teutap desya. Mana kupeugah tak bék nyan awak nyoe karat. Iya, nyan jih. Nyoe nyang cok ata gob teutap desya. Nyang kheun keu gob teutap desya. Ilôn nyang keuneuk peugah malam nyoe seumayang bék tinggai. Nyan. Teungoh tapuplueng kaméng gob lam tamah, ha. Kaméng meudua tanyoe, tagulam. Teudeungoe su azan bak meuseujid, ikat lé kaméng beugét-gét nan. Peugah bak ngon tanyoe, seumayang tanyoe lé. Seumayang, mak seumayang. Nyoe kaméng gob. Bang kaméng gob mah hubungan tanyoe ngon gob dia keurak teungoh. Nyoe seumayang, panggilan daripada Tuhan kepada hambanya. Hubungan seorang abdun kepada Rabbun. Hubungan seorang makhluk, ka dipeuceuramah pancuri lam tamah. Ai meunyoe lagée nyoe pancuri rasa lôn, oroh ikheun dek ngon ni. Ilôn bang seulama udeb lôn hantom kuteumé pancuri seusaleh bang, bang. Bang, oh saleh bang. Pancuri saleh nyang keu bang. Seumayang. Tanyoe teungoh takheun keu gob, duek ramé-ramé lam pée keudè kakak, duek nyan. Teungoh mangat takheun keu gob. Tanyoe meunyoe hana takheun keu gob, cak hana mangat até tanyoe, ci oh keu gob mangat. Hana nyoe. Teungoh takheun keu gob. Watée nyan, teudeungoe su azan, peugah bak ngon tanyoe, peugah bak ngon tanyoe. Po, po seumayang lé. Bék ka sambong lé ceurita untuk po balek bagah-bagah, po seumayang siat lé. Nyoe paih ceurita nyoe. Po seumayang lé. Po, berarti po pajak seumayang, po balek lam, po balek lam tu bagah ha, na trép ha. Wo, aju ilée, kemudian lheueh seumayang bagah-bagah, balek lom. Entang toh ceurita nyoe nyoe. Ceurita lom. Ipo paki lé po kheun keu gob, oh, seumayang, oh, gét dah ribet akah, ha? Kheun keu gob ngon seumayang hana? Ah, dengkurak akah, ha? Kheun ju, entang toh nyoe. Jadi udeb mah beuadé, bang. Maka oleh karena demikian, maka kalau dalam seumayang bék tinggai. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Yang menjawab Allahu Rabbi tak lain nanti adalah nilai ibadah sembahyang yang kita lakukan ketika kita hidup di dunia. Kalau tanyoe hana seumayang, bang, ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? A, a, a. Meunyoe na a, a nyang meupadik go, hana iseu-eu lé tanyoe, iseu-op. Hana iseu-eu lé, iseu-op. Wa'fu anna, geuh nyan. Dah, ya? Nyang ka nyan. "Wa man nabiyyuka?" Soe nabi gata? Yang menjawab, "Muhammadun nabiyyi," amal sunnah yang kita lakukan, rasa cinta kita kepada Rasulullah yang lagée tapeugot malam nyoe dan baroe-baroe kon. Oh, mayang tarawih, mayang sunat, zikir tanyoe, kemudian seulaweuet tanyoe, nyang keu amal sunnah. Nyan, nyan jih. "Wa ma qiblatuka?" Juga amal seumayang yang menjawab, "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" Yang akan menjawab, "Al-Qur'anu imami." Amal ibadah bacaan Al-Qur'an tanyoe ketika tanyoe mantong udeb dalam donya nyoe. Nyoe na seubahagian tanyoe na nyang ka 5 thon bang hantom takalon Qur'an. Bagaimanakah nantinya ketika sampai itu pertanyaan itu sampai kepada kita? Geuh nyan. Kemudian, "Wa ma ikhwanuka?" Soe syedara gata? Muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, ikhwani. Soe nyang jaweueb? Nilai ibadah, yaitu penyambung tali silaturahmi ketika tanyoe udeb dalam donya nyoe. Meunyoe tanyoe tagalak tameuputôh-putôh, bang. Tameucungam ngon syedara leubeh daripada lhèe uroe. Tameupaké sabe-sabe tanyoe. Maka nanti tak akan dapat kita menjawab muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, ikhwani. Nyoe ingat, bang, nyoe lakèe meu'ah malam nyoe. Lakèe meu'ah beurayeuk that lôn malam nyoe. Nyoe thôn politik tanyoe. Betapa banyak dari kita yang hancur tali persaudaraan karena thôn-thôn politik lagèe nyoe. Tanyoe jinoe lagèe nyoe, bang, udeb, oh. Pilihan boleh berbeda, nyang mupake peue pasai. Pilihan beda-beda ju, hana masalah. Kah Bapak? Lôn namboi lhèe, bang. Kah namboi dua, kah namboi peuet. I bang, lôn gohlom na. Jadi, yue kupi tanyoe. Maman tanyoe. Bèk tapeubrok sijih, tapeugèt sinyoe, tapeugèt sijih, tapeubrok sinyoe. Dan tanyoe nyang ék, bang, jangan bangga kita dengan orang yang membangga-banggakan kita. Nyoe ingat, bang, ka jeuet keu peungalaman bagi tanyoe, bang. Ureueng tanyoe ék, tanyoe ék umpama jih, apapun bentuk nyang taék. Boh umpama jih ék nyoe, ék jih, ék jih, na ureueng peuék tanyoe, dipujoe-pujoe tanyoe, jangan terlalu bangga, bang. Ingat, orang yang pertama melecehkan dan merendahkan kita, singoh watèe tanyoe terpilih, adalah orang yang membanggakan kita sebelumnya. Ujoe peurati. Kon si 5, 10 thôn jeuet keu peungalaman, bang. Puluhan tahun ka jeuet keu peungalaman tanyoe, ha. Ureueng nyang tukang peuék tanyoe nyan keuh nyan ureueng phôn nyang kheun keu tanyoe. Nyan keuh nyan. Yakin keu awak nyoe, ha. Dan tanyoe, bang, nyoe ukeue nyoe singoh. Jangan ada. Nyoe tugaih lôn tuan. Tugaih lôn tuan, oh. Nyoe makna lagèe nyoe. Lôn peugah nyoe supaya lheueh lôn di akhirat singoh. Lôn yakin awak nyoe, sana awak nyoe patéh nyang lôn peugah, oh. Yakin lôn. Tapi lôn peugah, keupeue? Supaya na peue lôn jaweueb lam pertanyaan singoh di padang mahsyar ketika malaikat Allah geutanyong bak ulôn. Cit hana awak nyoe patéh, yakin lôn. Dak jeuet pemilihan ukeue nyoe singoh, jangan ada risywah. Bèk na sogok seumogok. Jok, tarék, tarék, ijok. Bèk na, dak jeuet bèk na. Pakon? Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Ureueng jok, ureueng cok, sama-sama lam nuraka singoh. Han deuk aneuk tanyoe, bang. Hana deuk aneuk tanyoe meunyoe han tacok péng 200, ha. Hana maté ceukang awak inong tanyoe meunyoe hana cok péng 200, ha. Piléh. Piléh lagèe na droe tanyoe. Geuh nyan jih. Nyoe nyang gura kon nyan doh, meunyoe na seubahagian na jih dicok, nyoe dimat, jih ditarék, nyoe di, gali gamen na tanyoe. Ha? Bang, bang, ho bang, gohlom, gohlom na. Ban saboh keuluwarga, kak-kak kah di rumoh gohlom, gohlom. Na gohlom na nyang trok-trok. Bak lôn dong singoh, bang. Padit droe bang lam keuluwarga bang? Peuet. Abang cok péng 800. 200 sidroe. Alhamdulillah, insya Allah, eunteuk bang woe, eunteuk bang peungah bak kak-kak kah, eunteuk bak kah nyoe tom. Gét bang. Lhèe uroe nyan trok ureueng laén, bang ho bang, hana lom. Jih ka abéh. Kon meugeulanteue dah. Allah ya Karim. Bèk lagèe nyoe, bang. Bèk lé. Taki cit tanyoe jinoe Teungku, supaya glah di akhirat singoh Teungku, watèe meumiléh seumayang istikharah tanyoe. Seumayang istikharah tanyoe. Nyoe peumimpin tanyoe di nanggroe tanyoe, umpama presiden tanyoe, soe nyang paleng gét, nyang terbaik untuk jadi peumimpin tanyoe. Talakèe tulông bak Allah Taala, soe nyang paleng gét, peudeuh ya Allah. Soe nyang geupeudeuh lé Allah Taala, nyan top. Walaupun meunurot tanyoe hana paih, nyan ju top. Sabab pakon? Na peue tapeutanggong jaweueb di akhirat singoh. Ditanyong lé malaikat. Sabab ureueng nyang tapiléh nyoe, bang, apabila dia bermaksiat dengan pangkat dan jabatannya, nanti akan kita pertanggungjawabkan juga pilihan kita itu di hadapan Allah. Nyoe tugaih lôn peugah, boh. Nyoe tugaih lôn peugah. Awak nyoe malam nyoe patéh jeuet, han jeuet. Patéh jeuet, han, hana masalah. Ilôn untuk glah lôn di padang mahsyar singoh. Tugaih lôn peugah. Ha, geuh nyan. Meunyoe lôn, trok piléh keuchik di gampông. Piléh keuchik, ilôn kuseumayang istikharah. Ya Allah, toh nyang paleng gét. Padahai nyoe baru-baru nyoe kon na piléh keuchik lôn, ka padit thôn nyang ka u likot. Seumayang istikharah lôn, kemudian lakèe bak Allah Taala, "Ya Allah, Tuhanku, neupeutunyok, ya Allah, toh nyang paleng gét nyoe bandua syedara lôn, ya Allah. Nyang ié bandua syedara lôn bandua gét. Toh nyang paleng gét meunurot droeneuh, ya Allah, jeuet keu pimpinan gampông. Malam phon hana deuh. Malam keudua bandua deuh. Bandua meukupiah ma bandua deuh. Uroe keulhèe kuhayak bandua. Bandua deuh, bandua kuhayak, ban trok lam kama ubit ah, lam kama sakratul maut ah. Nyoe keuh nyoe nyang deuh binyang-binyang seuleusai. Meunyoe deuh sidroe, sidroe lôn tap. Keupeue lagèe nyoe? Kon lôn peurusak suara, han lôn kicik, han lôn jih, han lôn nyoe. Soe nyang teupiléh, nyang keu nyoe ata lôn. Berarti nyoe bunoe untuk peuglah lôn idéh. Nyan droe lôn. Geuh nyan, nyoe kon maksud lôn pakat awak nyoe beulagèe lôn. Lôn nyan cara lôn untuk supaya singoh dak jeuet beuglah tanyoe di padang mahsyar. Nah, ya, abang apak lôn tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seumayang bèk tinggai. Ureueng nyang paleng takot keupada desya, padik kau, lah mak, oi, ka poh 11 kau. Ai awai keu. Na kupeugah teulat poh 11 lôn kheun. Ureueng nyang paleng takot keupada desya, dilèe, dilèe, dilèe. Nyoe mantong kaitan jih, mantong kaitan ngon nyang keudua. Allah menyembunyikan kemurkaannya di dalam kemaksiatan seorang hamba. Mantong nyan, gohlom nyang keulhèe nyoe. Kadang hana trok nyang keulhèe malam nyoe, nyang keudua nyoe. Teungoh sambong lé gurèe-gurèe tanyoe nyang keulhèe nyang keupeuet na. Nah, ya. Dilèe di kota Basrah, di kota Kufah, ada seorang pemuda yang begitu takut kepada dosa. Nama beliau Ibrahim, Sabit bin Ibrahim. Sabit bin Ibrahim. Nyoe adék-adék lôn nyang na di dayah, dek. Adék-adék lôn nyang di pesantren, dek. Mungkin cerita ini, nama ini tidak asing pada telinga kalian. Sebab nyoe cerita-cerita kayém gurèe-gurèe tanyoe sampaikan bak watèe tanyoe teungoh geuseumeubeuet di dayah-dayah. Jadi Ibrahim bin Sabit, Sabit bin Ibrahim nyoe, ibu bapak, gobnyan sidroe aneuk muda, bang, yang begitu takut kepada dosa. Teungoh geujak, ketika sampai di pinggiran kota Kufah, inan na saboh jalan, na saboh jalan. Binéh jalan nyan na keubun apel. Luwah keubun apel, dipagar rapat. Lagak keubun apel nyan. Jadi bak apel nyan na nyang dipula bak binéh pageue. Di binéh pageue. Jadi watèe masak boh apel nyan, ibu bapak, hana meuteumé pot boh apel nyan rhot ateueh jalan na meulampa. Le, meutabu ateueh jalan. Jangankan manusia, unta ka beu-beu ateueh pajoh nyan duek le. Nampak? Saban lagèe tanyoe pula drin binéh pageue, ha? Nyoe pageue. Nyoe lampôh tanyoe. Nyoe lampôh syedara tanyoe. Tanyoe tapula binéh pageue. Bak lam lampôh tanyoe. Deuen lam lampôh gob. Nyang paki nyan. Biasa. Nyoe bak inoe. Drin. Keudeh, ideh. Siblah keudeh. Até rhot boh drin, cayée tanaman gob. Nyoe kalau hana idhin ureueng po lampôh blah nyoe bang rhot drin tanyoe u barôh, wajéb koh tanyoe siteuntang pageue. Meunyoe hana, zalim tanyoe bak syedara tanyoe. Tanyoe bèk tamita mangat ateueh peunderitaan ureueng laén. Tanyoe sama muslim hanjeuet lagèe nyoe. Lagèe nyan. Jadi nyoe, nyoe pageue, nyoe pageue. Mai lôn teungku, lôn kupula bak tanoh lôn teungku. Kemudian jih tanoh jih blah jih. Nyan cabeueng drin lôn kon bak tanoh jih di ateueh, dia bak tanoh jih di ateueh. Iji tanoh jih barôh, ya di ateueh. Lagèe nyoe bang, nyoe hukôm. Tanoh ham nyoe ka tatarek mete lagèe nyoe bang, nyoe ata tanyoe, nyoe ata tanyoe. Nyoe dari noe trok tujoh lapéh langèt, ideh nyan ata ureueng po nyoe. Trok tujoh lapéh bumoe ata ureueng po blah nyan. Peue mantong nyang na di ateueh nyan, meunyoe ata tanyoe tarek keunoe. Maka tanyoe kaya, umpama tanyoe kaya, nyoe jalan, jalan rayeuk, nyoe tanoh syedara tanyoe. Kemudian inoe tanoh tanyoe. Tanoh tanyoe hana akses jalan keudeh bak jalan rayeuk. Tanyoe kaya, tapeugöt jumatan dari tanoh tanyoe keudeh, tapeulingkeue tanoh syedara tanyoe. Jeuet? Han jeuet. Pakon? Meulingkeue tanoh gob. Manyang peusawat lewat-lewat lam rumoh lôn, teungku, ateueh rumoh lôn. Ah, pagab teuh, pagab. Soe tam, na lôn tam. Nyoe ata peukara nyoe dai. Teuh nyareng ateueh, ha. Maka ikeue ho, nyoe keuh. Untuk supaya tanyoe beumangat udép, pakri cara jih teungku. Na cara bak lôn. Nyoe bak drin binéh pageue. Nyoe deun lam lampôh tanyoe na, lam lampôh gob na. Hôi ureueng po lampôh blah nyoe. Bang, noe lé. Peue dek? Nyoe boh dreueng masak, bang. Jadi, bak ata lôn. Lheueh nyan, cabeueng siblah bah blah, bang. Jadi, i bang, bang boh jambo lampôh bang saboh. Lôn kuboh jambo lampôh lôn saboh. Drien nyang rhot blah blang, bang cok keu bang. Drien nyang rhot blah lôn kucok keu lôn. Drien nyang rhot bak pageue, bak teungoh-teungoh pageue tameusiawa-awai, bang. Soe trang sente nyan cok. Nyoe meunyoe lagèe nyoe cara taboh, bang, aman udép tanyoe. Ureueng po lampôh blah nyoe mangat. Dak cayée bak pisang itingkeh lé boh drien hana jikeuhai. Oh, nyoe kon masalah nyan dah, Teungku, dah. Ilôn lagèe nyoe bak drien lôn, Teungku, kan. Bak jih ntong, Teungku, blah lôn, Teungku. Drien ni blah gob mandum, Teungku. Entu lôn boh jambo, lôn pukul kumiet utô mih nan. Geuh nyoe mudah. Pakai cara i, hôi ureueng po lampôh blah nyoe. Bang, lôn jambo. Dua-dua nyoe. Jadi, nyan bak drien, bak drien lôn, bang. Drien lampôh bang mandum. Maka mungkin kupeudong ideh, pukul kumiet, urat i. Nyoe itu tapeudong dua-dua tanyoe. Lheueh nyan takumiet simalam sapo. Geuh nyan iji. Bang simalam, lôn simalam, lôn simalam, bang simalam, lheueh bang simalam, lheueh nyan lôn simalam, lheueh lôn simalam, bang simalam, bang simalam, lôn simalam. Lôn simalam, bang simalam, bang simalam, lôn simalam, simalam, bang simalam, lôn simalam, lôn simalam, bang, bang simalam, lôn simalam, bang simalam, simalam, bang simalam, bang simalam, lôn lagèe nyan. Sampai habéh boh takumiet, bang. Rimueng bèk teumeuasa, jeuet. Aman. Lagèe nyan cara i. Ilmu cubit daging nyan beuna. Tanyoe nyang keu nyan han tatem. Bèk an tayue boh jambo blah nyan, kadang rhot boh drien tanyoe blah lampôh, icok lé aneuk ureueng po lampôh bak jaroe tatarek. La ilaha illallah. Nyan beulagèe nyoe jih udép Abu Mangat. Nah, ya. Kemudian yang kedua, tujoh lapéh bumoe nyan ata ureueng po blah nyoe tanoh ha. Peue mantong nyang tateumé lam tanoh jih ata ureueng po tanoh ha. Kon tanyoe, nyoe umpama, nyoe umpama. Jak ureueng po tanoh bak tanyoe kon. Dek, na keureuja kah hana, bang? Ka bri uroe ka na keureuja rukok, na ngopi kupi, bang. Pancong-pancong bak awak lakèe sabe-sabe ka malée malu, bang. Toh sabe, hoh, meusigoe hantom. Malée tu, bang. Na keureuja. Ngon bang na keureuja ka tem? Peue keureuja, bang? Kueh mon, eh kah? Kueh mon, bang. Kueh mon. Ipat, bang. I rumoh bang, eh. Paki ongkoh, eh, bang. Ongkoh, eh, lagèe bak gob. Ma bak gob paki. Meunyoe bak gob biasa yo ongkoh sineuk kueh, sineuk ongkoh. Oh, biasa lagèe nyan kan? Sineuk incin kueh, sineuk ongkoh i. Kan? Dua neuk incin, dua neuk ongkoh. Lhèe neuk incin, lhèe neuk ongkoh, peuet neuk incin, peuet neuk ongkoh, 10 neuk. I bang peureulèe 10 neuk, 10 neuk incin, 10 neuk ongkoh. Kiban meunurot kah? Eh kah? Oh, jeuet, bang. I kah kacok incin, kacok ongkoh singoh. Ma incin mon ho kumé, bang. Aduh, oh, lôn lagèe ureueng lagèe kah, ha. Kadang keuneuk tok-tok bak takue, ha. Ilôn ongkoh endong, bang. Ah, ongkoh. Incin padum sineuk? 100. 10 neuk, 1 juta. Berarti kakueh ju 10 neuk incin, 1 juta gaji kah. Gèt, bang, jeuet, bang. Deal, deal. Pajan ka mulai keureuja? Beungoh singoh, bang. Meukarat tao. Baju pinjam 100 lé. Awai dak pinjam. Keudè macik jih kai keureuleng-keureuleng lôn ka utang lé dak inan. Hana padé kulewat lé awaknyan. Oke, jeuet, jok péng 100. Tukang 100 tu. Lhèe uroe bang seutik keureuja bang. Tenang dong. Lhèe uroe bang ah. Ka mulai takueh tanyoe, seumangat takueh. Siuroe lhèe neuk incin. Ka lhèe gaji 300. Takeuneuk kueh nyang keupeuet, i ka meurumpok. Meurumpok meuh bé nyoe. Gasa. Beutarah ngon i kuneng, oh kuneng. Ui, meuh oh, gasa rak oh. Tasampoh bak bajèe kuneng. Nyoe sapo meuh? Nyoe ata ureueng po tanoh. Bèk pura-pura sakét puet taculok lam tiliweuet taék watèe tanyoe taék peubloe bak sinan. Ha, hareuem tapajoh. Ata ureueng po tanoh. Ma tanyoe tukang teumé teungku mupakat ngon ureueng po tanoh teuk paki cara i. Ma paki cara dan pakat teungku. Ah, pakat, paki cara pakat-pakat. Mesti lôn peugah beutrok bak ayat nyan teuma. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hoi ureueng po tanoh. Bang. Noleh bang. Na lôn teumé sipeue-peue lam tanoh bang, bang. Tapi hana kupeugah peue. Paki ma lagèe nyan cit lagèe nyan bang. Meunyoe jeuet bagi dua baru kupeugah peue. Kon bagi dua ma lam tanoh bang, ata bang beutôi lôn tukang teumé. Ai kah kon kupeupah, tayue peupah bak lôn. Meunyoe han ban tem bagi dua bang, kucok dabeuh ho bang, kutanom pat laén bak mita keudroe bang. Nyoe meunyoe bang tem bagi dua bang, raya kan bi raya lé bang. Apanda tapo-tapo nyoe bang. Oh. Raya bang, ilôn gaki hanjeuet kudong lé bang. Oh, gata bang. Tok, tok. Peue lé pokok ina peue bang? Jeuet bagi dua. Ka jeuet bagi dua. Bèk lé kuat mita kuitansi ngon materai lé. Na isa tau. Cok materai 10 kobet, lé minang ubat serak, teken, bagi dua, teken. Nah, bang inoe bang, beukeunong materai biu bang. Bèk teungoh bang jih, keunong materai. Tapeuteubiet lam siliweue hah bang. Yue rumpok tanoh meutok-tok jaroe-jaroe. Oi, gasa tapakacok. Oh. Dalam bang, ilôn pih hana jikumarit lé bang, oh, paki untuk bang, oh. Jinoe bèk lé ka keureuja. Jadi pagi jih bang tajak aju jinoe tak peubloe. Malam nyoe tabeurangkat u Banda nyoe. Entah Banda sapo-sapo nyoe, hana nyang barô nyang teukheun. Angkat nyoe deh. Maju. Beurangkat tanyoe meulaboh jak peubloe. Ngon peue tajak bangoh Honda, masa ngon grek até loi kah jiôh, hei. Beurangkat meulaboh. Inoe meulaboh Cina meukat meuh peue Aceh? Aceh, Aceh. Jak keunan bak toko jimeuh. "Abang, nyoe padit yue meuh mau." "Peue bang, oh? Buta bang, kok meuh ha?" Maksud lagèe nyan. Ibalek-balek lé ureueng peubloe meuh, ibalek tanyoe ka seumangat na, malam nyoe beurangkat. Nyang hana cit tatelepon di inong tanyoe, yue meukeumah-keumah dabeuh tanyoe biu-biu ah. Ibalek-balek. Nyoe kon meuh bang oh. Tanyoe kadang malam-malam tanyoe. Ma peue nyan? Nyoe boh céng Beulanda bang oh. Duhoi puhoi tinggai bang. Kon boh céng Beulanda kon tateunak ureueng kuh mon. Boh céng Beulanda mutang miet Honda dak peubloe keunoe. Peugah meuh. Ilôn pat kuteupeue bang. Pakai kuitansi lom boh céng Beulanda. Pikir lom meuh bang kuneng ah, bang kuneng meuh bang. Oh, kuneng, bang kuneng, hareuga kuneng. Wow. Wow. Nyoe kon nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Peue nyang tateumé lam lampôh gob, lam mata gob, teutap nyan untuk ureueng po tanoh. Nyang huköm lagèe nyan. Dah lah ya. Lagèe nyoe cit nyoe bunoe, sabit. Teungoh jak-jak, teungoh jak-jak keubon apel luwah, nyang akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum, roh geucok ngon izin Allah, roh geucok saboh boh apel nyang agak gleh bacut, kemudian watèe nyan uroe pih teungoh crit, bismillahirrahmanirrahim, geukab lé sabit, geupajoh, siblah abéh, baru beliau sadar, "Ya Allah, keupeue lôn pajoh kon ata lôn?" Padahai ka meutabu inan. Nyoe hana oh. Tamong lam lampôh. Jak mita ureueng po lampôh. Akhirnya meurumpok ngon sidroe ureueng tuha teungoh ceumeucah-ceumeucah inan. "Assalamualaikum, Nek." "Waalaikumsalam." Gét Nek. Abi yo. Gét Nek nyoe lagèe nyoe Nek oh. Kon nyoe boh apel siblah nyoe daimé. Lagèe nyoe Nek oh, nyoe lôn bunoe kon lôn teulewat inan lôn kalon boh apel le that roh teucok lôn saboh Nek. Ka lôn pajoh siblah nyoe kulakèe idin. Nyoe bèk Nek peusangkot lôn ngon boh apel siblah singoh di akhirat Nek peuidin Nek. Kheun lé ureueng tuha lakèe meu'ah neuk, nyoe kon lampôh Nek. Ma Nek peubuet jih inoe, Nek ureueng tueng tupah inoe, Nek ureueng tukang jaga lampôh. Ma hana cocok, hana hak Nek untuk bi idin siblah adoe. Tapi rasa Nek hana payah kalakèe idin siblah adoe kah, na siblah aneuk miet nyang muda-muda laén ngon umpang jak jok keunoe. Meupeugah na, bèk Nek. "Kullu lahmun nabata min haram fannaru aula bih." Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka lebih layak mereka tempati. Bèk gara-gara nyoe biuk meusangkot lôn ngon ureueng po lampôh teungoh di akhirat. Begitu takutnya dia kepada dosa. Lagèe nyoe Nek pat ureueng po lampôh Nek. Nek jok alamat. Hana peue ka seutôt neuk. Jiôh. Siuroe simalam perjalanan kalau tanyoe jinoe keudeh u Banda Aceh. Mana motor nyang pat tacok? Unta, unta pih ata gob. Siuroe simalam kajak barô trok bak ureueng po lampôh rasa lôn hana peue kajak lé dah. Ka ipeumeu'ah ha. Singoh watèe trok keunoe lakèe meu'ah. Bèk, Nek, kadang cit meuninggai ureueng po lampôh, kadang cit meuninggai lôn. Bah keu lôn jak, Nek, boh alamat, beupaih. Boh alamat, sore itu berangkat Sabit. Sore keesokan sore harinya baru sampai dia ke rumah yang dia tuju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Diseuôt lé ureueng tuha di dalam sidroe, dibuka pintoe. Lagèe nyoe, Pak, oh, keu lé Sabit, boh apel mantong geumè siblah teuk, ka brôk siblah. Lagèe nyoe, Pak, oh, lôn keuneuk teumanyong Bapak, benarkah Bapak yang mempunyai kebun apel yang ada di Kufah? Beutôi? Pas that, Pak, lagèe nyoe, Pak. Baroe, Pak, kon, lewat lôn di keubon Bapak, roh kucok saboh, Pak, silap lôn roh kupajoh siblah. Maka nyoe kuwak lakèe meu'ah Bapak, Pak, peuidin siblah nyang ka lôn pajoh, Bapak, peusangkot lôn di akhirat singoh. Ureueng tuha nyoe ban geukalon, geukalon Sabit siblah geupajoh siuroe simalam geujak lakèe meu'ah. Nyoe laén aneuk muda. Siblah barô ipajoh, ijak siuroe simalam keunoe. Aneuk muda laén ngong-ngong grek itulak beuhareuem hantom deuh bulèe maté keunoe. Meu'en di akai ureueng tuha. Lagèe nyoe neuk. Boh apel nyang ka kapajoh siblah nyan neuk, oh lapak lakèe meu'ah, oh hana Pak peuidin donya akhirat. Pak siblah, Pak, adak beubiôk kapajoh han kupeuidin. Siuroe simalam, siuroe simalam dak beusithon ka bak rot nyang kupeuidin han. Han lagèe nyoe dong, Pak, meunyoe hana Pak peuidin hana peue cit. Lôn bayeue boh apel Bapak, oh, padit saboh. Hana kupeubloe. Mah hana dipeubloe, baki tabloe. Nyang tabloe meunyoe ipeubloe, meunyoe ipeubloe baru tabloe, meunyoe tabloe, baki tabloe, hana ipeubloe. Hana peubloe. Pak siblah, Pak dak siblah hana kupeubloe. Jadi paki cit lom, Pak, kuteupeue kah mulôn hana kutu'oh paki lôn na. Teumanong Sabit siat, teumanong. Berlinang air matanya karena menyesal memakan apel nyan. Ureueng tuha nyan geupeurati. Ah, lagèe nyoe jeuet keuneuk ureueng tuha. Kiban, Pak. Barô jeuet lôn peumeu'ah desya kah, lôn peuidin boh apel nyang ka pajoh siblah, ha? Ngon saboh syarat. Peue syarat, Pak? Meukawen ngon aneuk lôn jeuet. Nyoe santiang syarat nyoe. Timang nyoe. Lam até Sabit, ai, boh apel meuteumé inong na cit kadang nyoe. Bukankah ini yang disebut dengan apel pembawa berkah? Peue apel pengantar jodoh kadang nyoe. Watèe nyan Sabit cit gohlom meukawen, cit gohlom meukawen. Meukawen ngon aneuk apa, Pak? Meukawen ngon aneuk lôn, barô peumeu'ah. Gohlom habéh seunang até Sabit untuk meukawen, langsung orang tua ini mengatakan, "Tapi peureulèe kateupeue neuk, aneuk lôn nyang keuneuk kupeukawen ngon kah meupeunyakét. Tulo, buta, bisu, lumpuh. Peuet boh peunyakét jih. Tulo, buta, bisu, lumpuh. Man peuet boh peunyakét nyan, peue geuteuharab, ya Allah, ya Tuhanku? Peuet boh. Tulo, buta, bisu, lumpuh." Meunyoe tanyoe dek umpama i kon tapajoh ata gob lagèe nyan, tajak lakèe meu'ah bak ayah i. Keumudian lheueh nyan iboh syarat meukawen ngon aneuk i. Nyoe teuma beuntuk aneuk i rasa-rasa ék tatem. Aneuk miet deungoe, ah, tateunak ju ureueng tuha inan. Bak bèk ka peumeu'ah i. Ka peulagot-lagot ma aneuk ka bak lom bak awai lom. Nyoe na siblah kupajoh woe inong teuk bak ai kukoh keudroe ka. Ilak tanyoe. Nah, ya, tapi Sabit peue kheun watèe nyan? Pak, trok até, Pak, Pak peukawen ngon aneuk Apak nyang nyan, Apak, kareuna siblah boh apel, Pak. Nyoe kan masalah trok até ngon hana trok até, kah? Oh, peumeu'ah peue han? Le that peunyakét, Pak, nyang keu nyan duek. Ma meunyoe ka lumpuh, buta, tulo, bisu, kon tiep uroe tulak grek tanyoe. Mé bak mon, kemudian beuéh teumpat éh, kemudian tuleueng bu, tamarit tulo. Susah ha, meukarat ha. Ka jeuet cit, Pak, kalau oh ka lagèe nyan, nyan nyang jeuet keu syarat bagi Bapak, Pak, hana syarat laén, ka lôn teurimong. Tapi lôn lakèe dua boh, Bapak, Pak. Nyang peurtama, lôn meukawen ngon aneuk Bapak, Pak, Pak, meudoa bak Allah Taala dak jeuet, Pak, beugeujok keusabaran lôn lé Allah Taala di dalam menunaikan keuwajiban lôn seulaku lôn sebagai lakoe aneuk Bapak. Nyoe brat rasai, Pak, santiang buet nyoe. Nyang keudua, Pak, Peue mantong nyang lôn peubuet bak aneuëk bapak, ateueh nan keuwajéban lôn sibagai lakoe, beugeunilai ibadah lé Allah Taala singoh di akhirat. Ah, bèrèh ha. Na salah ha. Ka jeuet, ka jeuet. Pajan meukawen apak? Malam nyoe, malam nyoe ju, Pak, ai. Malam nyoe ju. Hana bisa teungoh beungoh, balek pikeran kah? Meunyoe balek pikeran kah, habéh. Nyoe malam nyoe ju. Maka tunangan, tunangan, tunangan sudah hana peudak trép dak jih, siat dong. 3 buleuen, lanjut ju. Sabab pakon? Iji na lhèe boh tahap tanyoe, Dek. Na lhèe boh tahap. Nyoe beuingat dah beugét dong. Nyoe adék-adék lôn nyang meutunangan, nyang gohlom meutunangan, nyang ka meukawen. Ingat, na lhèe boh tahap. Emosi tanyoe nyoe berbeda di tiga tahap ini. Emosi tanyoe. Nyang pertama, watèe tanyoe teungoh ban tameuturi, nyan hana rayeuk emosi tanyoe. Dak peue dak ikheun jeuet. Ya, ji. Kemudian ka meutunangan, tensi emosi nyan ka mulai ék biôk. Nyan ji. Meunyoe ban tameuturi, oh. Tiep watèe, tapeuseumpat watèe, ya. Udah mandi belum? Udah maem? Ah, dibubrang nyan. Lagi kurang sehat, Bang, ikheun ni. Udah minum obat, mak ai tukang peulahé bu maté hantom itanyong. Baru-baru. Ban meuturi, kek na tunggak kek na na geulanteue. Lagèe nyan meutunangan, tensi kemarahan sudah mulai meningkat. Cit ka lagèe nyan ji. Saboh hana tabalah WA ji, kadang-kadang meuhop ji bak tanyoe. Nyoe adék-adék lôn nyang inong-inong, dek nyang gadih-gadih. Awak nyoe nyang ka meutunangan. Teukeudi hana sempat diangkat telepon awak nyoe lé tunangan awak nyoe. Kon maknai kamoe hana kamoe peduli keu awak nyoe. Kon awak nyoe tong nyang kamoe pike turi. Toh jeulamé gohlom sép, jeuboh drin hana soe kumit. Ya, ya, ya. Nyan teukeudi awak nyoe WA kamoe hana kamoe balah, niet jong até, oh, teungoh meuraun, oh, keunan, keunan, keunan tong ji. Ji mangat aman. Watèe ka meukawen tamah lam emosi tanyoe. Tensi emosi nyang beudôh lom. Cit ka lagèe nyan ji. Maka inoe keu beuingat-ingat that. Maka tunangan nyoe, le nyang putôh tunangan nyoe karena hana sanggob meunahan emosi. Lagèe nyan. Jadi nyoe bunoe, malam nyoe, Pak, malam nyoe ju. Pak, malam nyoe, malam nyoe ju. Meukawen. Dua droe saksi diundang, qabiltu nikahaha bi mahrin al-mazkur halan. Lôn teurimong nikah aneuk bapak ngon jeulamé sekian tunai. Umpama lagèe nyan. Saksi sah. Ha? Sah. Alhamdulillah, sah, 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 sah. Doa, lheueh doa, lheueh doa, lheueh doa. Awak nyoe pajoh khanuri, kemudian beurangkat woe saksi, tinggai linto ngon tuan inan. Geukheun watèe nyan lé ayah dara barô, "Nak," bak linto, bak sabit. "Nak, kau sekarang bagian daripada keluargaku, karena kau suami daripada anakku. Jinoe, i gata tajak ju lam kama. An inong gata teungoh ipreh gata lam kama." Meunyoe tanyoe deh, lumpuh, bisu, tulo. Pulang. Teungoh ipreh lam kama ikheun, teubayang tanyoe teungoh peue? Teungoh peue jih lam kama ipreh tanyoe? Tanyoe cit kuto pikeran tanyoe. Kon teunyu udah teumbak ih, ha. Meurujoh-rujoh mak ibabah lom lam au. Kon nyan bayang tanyoe. Tapi sabit sedikit pun hana teuingat keunan. Nyang na ragu sabit pat, watèe trok bak muka pintoe kama. Nyan ragu sabit. Trok bak pintoe kama. Tulo, bisu, buta, lumpuh. Trok bak pintoe kama. Kheun lé sabit kujok saleuem peue bèk. Han lôn jok saleuem hana adab. Lôn jok saleuem tulo. Adak teudeungoe paki seuôt bisu. Paki untông lôn, ya Allah. Kujok peue bèk, kujok peue bèk, kujok peue bèk, bèk kujok, kujok. Ah, kheun lé sabit kujok ju. Kheun saleuem ju. Teukeudi hana seuôt ijih dek kon na malaikat lam rumoh tukang seuôt. Assalamualaikum. Meunan geukheun lé sabit assalamualaikum tanpa disadari oleh sabit ketika itu, ibu kakak lôn tuan ban bandum, suara sayup-sayup seorang perempuan terdengar menjawab salamnya dari dalam. Alaikumussalam. Teukeupak sabit. Ai, di musu malah nyoe. Peusalah kama lôn kadang. Kadang na nyang laén. Yah tuan mantong duek inan. Kheun lé Sabit. Musoh. Kon janji bunoe bisu. Nyoe ka iseuôt saleuem. Kadang na kama laén. Manjé pih peugah. Lagée nyan geutulak pintoe lé Sabit. Laju jaroe sidroe ureuëng inong geusambot jaroe Sabit dari dalam. Lakoe nyan. Makheun teukeupai di mumet malah nyoe. Janji lumpuh. Dalam